Meunyoe na ngon awak droe, abah lagée abah rot. Raya abah kan nyang abah rot. Ipeubrok tanyoe, ikheun keu tanyoe, hana peue-peue dum. Neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neubri hidayah keu cupo tok nyan." Meu'ah nyan cupo tok inoe. Na, na, na. Kau pikir hana dan dua, meu'ah cupo apa? Nyan contoh tu jima. Peue neumeudoa, "Ya Allah, neubri hidayah keu cupo nyan." Gobnyan, "Ya Allah, hana keudeupu lom, neubri beuteubuka hati." Bék neubalah keuburukan. Meunan cit tanyoe ayah-ayah agam-agam nyoe na ngon kadang bak keudè kupi kuéh that akai. Hana bayeue-bayeue utang, bak keudè kupi buku utang péng jih mandum. Nyan neumeudoa beugét, "Ya Allah, neubri hidayah keu ureuëng nyoe, beuteubuka hati, beu-ék meuubah." Mak meutuwah, Islam mengajarkan kita untuk mendoakan kebaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad a'tana ni'matan wasi'ah hatta an najtami'a fi hadhil makanatil mubarakah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah, ati'ullah, tubu ilallahi taubatan nasuha, la'allakum turhamun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala fi ayatin ukhra, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wa qala fi hadisin ukhra, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul aliyyul azim, wa sadaqa rasuluhul habibun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma in kana qauli hadza mardiyan indak, faftah qalbi wa qulubahum, wa sam'i wa asma'ahum, wa basari wa absarahum, wahdini wa iyyahum ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'al ma aqulu wa af'alu hadza khalisan liwajhikal karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Ibtidak langkah yang pertama, tiada kata yang paling indah terbit terurai daripada bibir Bani Adam yang hina dina, melainkan memuja dan memuji Allah Sang Ilahi Rabbi yang telah memberikan kesempatan serta kesehatan pada malam yang mulia raya ini, sehingga kita semua dapat kembali berkumpul di dalam perkarangan meunasah yang kita cintai ini, dengan tujuan dan maksud kita semuanya hanyalah mencari ridha Allah melalui melaksanakan serangkaian acara pada malam yang berbahagia ini dalam rangka kita memperingati kelahiran Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, selawat yang bermahkotakan salam sama-sama kita bacakan, kemudian kita tujukan ke pangkuan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga untuk keluarganya, juga untuk para sahabatnya yang telah ikut membantu Rasulullah dalam membawa panji-panji Islam yang berlambangkan kalimatul ulia, yakni kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Seterusnya, doa kita bersama untuk para alim ulama, baik itu ulama salaf maupun ulama khalaf, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin yang muktabar keduanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, kemuliaan kami yang setinggi-tingginya kepada Bapak Geuchik, kepada Teungku Imum, kepada tuan-tuan guru yang telah berhadir pada malam yang berbahagia ini. Kemuliaan kami kepada semua tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha duek, tuha pakat bandum. Kemuliaan kamoe kepada bandum handai taulang cerdik pandai, ayah-ayah, abang-abang, adun, yah cék, yah ngoh, yah wa, bunda, poma, umi, mak-mak lôn mandum, akak-akak, saudara-saudari, pemuda-pemudi nyang bak malam nyoe ka berhadir bandum, Deungon niet tanyoe hanyalah untuk tamita ridha Allah dari acara nyang tanyoe peugét bak malam nyang mulia raya nyoe. Ibu-ibu, ka lheueh kacang? Ka lheueh. Nyoe ujeuen mangat kacang. Ka lheueh bloe kacang, mak? Enggak. Boh ka. Nyoe malam ujeuen. Ujeuen-ujeuen lagée nyoe nyang mangat bismikallahumma ahya wa amut. Taéh keudroe. Nyoe. Taéh keudroe, muroh-muroh nyang linto barô, kendara barô, ka mangat istirahat ujeuen-ujeuen lah. Istirahat keudroe. Nyoe ka neujak keunoe malam nyoe meujak deungoe pidato. Nyoe teukeudi ujeuen teuk kiban. Meuteuga ujeuen teuk, tawoe. Ata bana dong kri jeuet mak nyoe pakat woe teuga ujeuen tawoe teuk. Tinggai peugah bak panitia, nyoe bana ka jih lé. Tapi yôh ju. Ha, bèk talanjut lé. Boh ka. Ureueng syik lôn nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sesuai ngon judul nyang meutuléh likot ulôn baca sigoe watèe baroe. Meuraya tu. Peue kutreun lôn lom. Ci baca peue judul nyang barô. Ulang. Ulang. Ha. Meneladani akhlak dan meningkatkan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inti daripada perayaan Maulid Nabi, tapeugét acara lagée nyoe seubeuna jih adalah tanyoe untuk tateuladani, taikot pakriban akhlak Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niet tanyoe, maksud tanyoe tapeugét acara nyoe, untuk tanyoe beu-ék taikot jeuet tatu'oh, jeuet tatukri pakriban akhlak Nabi. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neuutuskan lé Allah untuk tanyoe adalah sebagai suri tauladan, sebagai penyempurna akhlak. Andai kata kon karena na Nabi Muhammad, andai kata kon karena na geuutus Nabi Muhammad, sungguh tanyoe mungkin hana nyang berakhlak mulia meusaboh uroe nyoe. Andai kata hana geuutus Nabi, meusaboh aneuk hana turi ureueng chik uroe nyoe. Andai kata hana geuutus Nabi, meusaboh murit hana turi gurée uroe nyoe. Andai kata hana geuutus Nabi, meusidroe aneuk miet hana turi ureueng tuha uroe nyoe. Tapi karena ka geuutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lewat geuutus Nabi, Nabi Muhammad mak geupeurunoe akhlak. Bagaimana akhlak seorang anak terhadap orang tuanya, bagaimana akhlak seorang murid kepada gurunya, bagaimana akhlak seorang pemuda kepada orang lebih tua daripada dia, bagaimana Islam mengajarkan agar kita yang muda menghormati yang lebih tua, menghargai yang sebaya, mencintai yang lebih muda. Rasulullah mak nyang peurunoe akhlak nyan keu tanyoe. Judul malam nyoe, meneladani akhlak Rasulullah. Di antara akhlak Rasulullah yang sangat muncul bak beliau, beliau orangnya adalah penyabar. Nabi rayeuk taba. Nabi brat geutaba. Nyan akhlak Nabi, di antara jih beliau penyabar. Ketika Nabi dicaci, ketika Nabi dihina, dicela, Nabi tidak pernah membalas. Nabi watée ikheun lé gob, hantom pernah geubalah Nabi. Pernah bak siuroe Nabi geuduek ngon Sayyidatuna Aisyah, lôn teuingat that mantong. Dua geuduek, mak lôn geuduek mantong jeuet. Jeuet inoe. Ora bah jeuet empat jeuet ora. Dua enam lengkok baru. Dah. Ora mangat lôn-lôn oto. Boh duek mantong malam. Jadi mak meutuah, Rasulullah bak tiuroe geuduek ngon Aisyah. Lewatlah sekelompok tokoh-tokoh kafir Quraisy, awak nyang menentang ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikheun lé awaknyan bak Nabi tanyoe, "Assamu alaikum." Kon "Assalamualaikum", "Assamu alaikum". Arti "Assamu alaikum", celaka untukmu Muhammad. Nyoe "Assalamualaikum", sejahtera. Nyoe "Assamu", celaka. Lewat awak kafir Quraisy nyan ikheun bak Nabi, "Assamu alaikum ya Muhammad." Celaka untukmu Muhammad. Maka Nabi hana geubalah. Nabi hana geukheun sapeue. Keubeutulan na Aisyah bak sampéng. Geubeudôh Aisyah geukheun, "Alaikumussamu." Untuk kalian semuanya juga celaka. Awak kah celaka cit. Maka Nabi geuteu'oh dikira, "Ya Aisyah, mahlan. Aisyah, santai, santai Aisyah. Innallaha yuhibbur rifqa fi kulli amri." Allah galak leumah leumbut bak segala perkara. Hana peureulée balah, hana peureulée kheun, hana peureulée tacaci awaknyan. Nyoe di antara akhlak Nabi mak nyang peureulée na bak tanyoe. Tanyoe watée ikheun lé gob, bék takheun keu gob. Kiban na pakat? Tang hai tatheun, hah? Sakitnya tu di sini. Mak, Nabi watée ureuëng kheun hana geubalah. Nyoe akhlak Nabi. Nyoe meunyoe ék tacok akhlak nyoe tapeuduek bak tanyoe, maka tanyoe teumasuk ureuëng nyang mulia bak Allah Taala. Mak meutuwah, inoe teukeudi ureuëng ikheun geutanyoe, ikheun kah bui kheun geutanyoe. Tabalah cit, kah bui cit. Beurati watée tanyoe tabalah teuma keu ureuëng laén kah bui cit, tanyoe ngon ureuëng nyan sama. Ureuëng nyan ureuëng kheun geutanyoe bui, tanyoe ureuëng kheun ureuëng nyan bui, makheun sama. Nyang peureulée beubeda, watée na ureuëng kheun geutanyoe, watée na ureuëng teunak tanyoe, watée na ureuëng caci tanyoe, bék balah. Dan ketika engkau tak membalas, bukan berarti engkau kalah. Tak membalas tak berarti kalah. Tak membalas tak berarti lemah. Tapi malah sebaliknya, ketika engkau tak membalas, menunjukkan bahwa kau punya budi pekerti yang mulia. Mak, ureuëng nyan na abah, ureuëng nyan na tu, ureuëng nyan geukheun tanyoe. Tanyoe na cit abah, tanyoe na cit tu, tapi tapeutheun han tabalah, mulia bak Allah. Kiban Nabi peugah lam hadis, "Laisa syadid," bukan orang kuat, orang yang mampu menjatuhkan lawannya dengan sekali pukulannya. Ureuëng kha nyan keu ureuëng watée tampa gob rubah ju. Ureuëng kha nyan keu ureuëng watée toh gob ibapo ju, kha nyan ureuëng kha. Tapi Nabi peugah, yang dikatakan orang kuat itu adalah orang yang bisa menggenggam nafsunya. Ureuëng nyang igenggam nafsu, watée gob ikheun keu gobnyan, geugancép abah han geukheun keu gob. Pakon? Karena gobnyan geuteupeue, watée tanyoe kheun keu gob, berarti tanyoe ka sama cit ngon gob. Bék balah, mak. Bék neubalah, nyoe akhlak Rasulullah. Dan geupeugah lam hadis lé Nabi, "Setiap kali engkau memaafkan kesalahan orang lain, maka Allah angkatkan derajatmu, Allah angkatkan posisimu di sisi Allah Taala." Tanyoe mak meutuwah watée gob kheun hana tabalah, tateurimong deungon até lapang tapeumeu'ah gobnyan, tanyoe geupeuék deurajat lé Allah. Geubri mulia lé Allah. Dan ci kalon Nabi Muhammad, mak. Nabi Muhammad dicaci. Mereka katakan, "Anta sahirun, engkau bersihir Muhammad. Anta majnun, engkau gila Muhammad. Gata pungo Muhammad, gata meusihir Muhammad." Tapi Nabi tanyoe hantom geubalah. Nyan Nabi galak. Sehingga peue ujong jih, gara-gara akhlak Nabi begitu mulia, beliau tak pernah membalas. Uroe nyoe nama Nabi Muhammad masih kita kenal, masih kita ikuti, masih kita pelajari, malah kita peringati tentang kelahirannya. Kenapa? Karena kemuliaan akhlaknya. Jikalau mak na tom peringatan lahirnya Fir'aun, na tom. Nyoe na gampông peuingat lahé Fir'aun, kadang jih aneuk kumbong jih nyoe. Pakon hana istilah peringatan hari lahirnya Fir'aun, peringatan hari lahirnya Syadad, peringatan hari lahirnya Namrus? Kenapa? Mereka tak berakhlak mulia. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia seorang laki-laki yang berakhlak mulia. Nabi tanyoe mak meutuah, sidroe ureueng agam nyang cukup mulia akhlak. Seorang ayah yang luar biasa, seorang suami yang luar biasa, seorang pemimpin yang luar biasa, seorang sahabat yang luar biasa. Nyoe keuneuk mita ngon nyang paleng gét hana laén melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mulia akhlak keuh mak ituri. Pakon uroe nyoe awak tan tuha, 'oh treb-treb tigo beurangkat jak bak kuburan Teungku Syiah Kuala jak ti kaméng keudeh pakon? Karena beliau orang mulia. Na tom awak droe jak ti kaméng bak binéh batée Ahmad Ramanyang? Hana. Hana, paléng-paléng jak kalon mantong, jak kalon mantong pat iduek batée nyan. Pakon tajak bak kubu Teungku Syiah Kuala? Pakon tajak bak kubu Teungku Chik Impé Awé di Blang Bintang? Pakon? Karena beliau orang-orang yang mulia dan mulia akhlaknya. Begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mak meutuah. Di antara sifeut Nabi, watée ikheun lé gob Nabi hana geubalah. Hana balah. Ha, kiban awak tan tuha na pakat lagée nyoe. Takalon jimoh that hana meusapoh. Na pakat watée ikheun hana balah. Mak, watée ikheun bék neubalah tapi neunaseuhat. Ikheun geutanyoe kah bui, kah pulan, kah pulen, tapeugah deungon cara nyang gét. Hai syedara lôn, droen bék neukheun lé keu lôn bui. Neutaubat, bék lé neuucap nyang kalimat nyan, nyan na rugoe droe, desya droe. Ubé na pahala nyang ka droen peubuet, meunyoe neukheun keu lôn tabi lagée nyan, uroe kiamat geujok keu lôn. Keutika ureueng ikheun geutanyoe, bék tabalah kheun, tapi tabalah sesuatu keubaikan. Cuntoh mak, Nabi Isa bak tiuroe meurumpok ngon seukeulompok manusia. Nabi Isa geujak ngon sahabat. Teungoh geujak ngon sahabat, meurumpok lah ngon sidroe ureueng, geubeudôh ureueng agam nyan geuteunak Nabi Isa, angén that ujeuen han. Maksud jih peue? Hana salah sapeue Nabi Isa dicaci dimaki sama laki-laki itu. Watée ureueng agam nyan geuteunak Nabi Isa, geupeuteubiet kalimat-kalimat nyang kuto rot babah gobnyan, geuhina Nabi Isa, Nabi Isa malah mengatakan, "Jazakallahu khairan, semoga Allah balaskan kebaikan untukmu." 'Oh watée ureueng teunak, malah geumeudoa keu ureueng teunak nyan beumeuteumé pahala, beugeubalah keubaikan lé Allah Taala. Maka sahabat Nabi Isa bertanya, "Wahai Nabi Allah Isa, kenapa kau balaskan caciannya dengan doa? Kenapa kau balaskan celaannya dengan doa kebaikan untuk dia? Dia mencacimu, dia memakimu, dia menghinamu, dia mencercamu. Namun kenapa kau balas doa kebaikan untuk dia?" Maka Nabi Isa geujaweueb mak meutuah, "Huwa yukhriju ma indahu wa ana ukhriju ma indi." Dia keluarkan apa yang ada pada dirinya dan aku keluarkan apa yang ada pada diriku. Tigam nyan kheun Nabi Isa, jih peuteubiet peue nyang na bak jih. Lôn kupeuteubiet peue nyang na bak lôn. Keubeutulan nyang na bak lôn keubaikan, nyang na bak lôn doa, maka lôn peuteubiet doa gét untuk ureueng agam nyan. Nyang na bak ureueng agam nyan keuburukan lam até, maka keuburukan lah nyang teubiet bak ureueng nyan. Peue makna jih mak? Nyang teubiet rot babah lagée nyang keu lam até. Mak eu, awak droe meunyoe neupéh jok, peue ié jok teubiet peue ié u? Ié jok. Meunyoe neuramah rakheun boh jeuruk, iteubiet ié jeuruk peue ié boh mangoda? Ié jeuruk. Peue makna jih? Apa yang di dalam itulah yang keluar. Ureueng nyang teunak Nabi Isa bunoe lam até keuburukan. Sementara Nabi Isa lam até keubaikan, sekalipun dia dicaci, dia tetap mengeluarkan kebaikan. Maka mak meutuah, di antara akhlak Nabi nyang peureulée tanyoe teuladani, tacok taba lam udeb tanyoe adalah tanyoe bék tabalah ureueng laén watée ureueng laén kheun keu tanyoe. Bék balah deungon keuburukan, tapi balahlah deungon kebaikan. Jeuet meunan mak. Kubé. Nyan bék inoe toh yue tenda. Nyan teungoh keujadian lam gampông, watée lam masyarakat udeb sama-sama, kadang teuh na ureueng ada babah lagée babah rot tu. Kai kheun tanyoe broh-broh putôh. Inan keuh ujian tanyoe mak. Meunyoe tanyoe ék tatheun, tanyoe geupeuék deurajat bak Allah Taala. Mak meutuah, adak pih kheun-kheun lé gob watée kheun sigoe na ipo bak hidong siblah. Watée kheun sigoe na rhot geulinyueng siblah. Watée kheun sigoe kadang peue na teupriek igoe-igoe luwa neuk. Hana. Bah pih kheun, Neupertahankan untuk tidak membalas. Insya Allah, Allah sendiri yang akan membalas untuk dia. Kamoe ho mak, jaga lidah. Nyan akhlak Nabi tanyoe. Nabi mak pernah, watée geujak Nabi lewat rot saboh rumoh, maka na sidroe ureuëng Yahudi. Watée lewat Nabi geurudah ineuen ijo tapi ulée Nabi. Tieb-tieb pungoh lewat Nabi, phuek lé geurudah. Tapi Nabi hantom pernah geubalah. Tanyoe nyang keu rudah lagée nyan tigoe, óh tajak singoh gantoe bak jaroe aneuk batée teuneuek. Reuncana tapeuduek bak igoe yue. Tapi Nabi bah pih kai rudah, bah pih kai peukeunong ibabah ateueh ulée, Nabi tanyoe hana geubalah. Tieb-tieb uroe mak meutuah. Sehingga bak tieb uroe ka hana teurudah lé. Geutanyong bak ureuëng sampéng jalan nyan. Ureuëng po rumoh ho. Keu ureuëng sampéng jalan nyan, gobnyan teungoh sakét han geubeudôh lé. Geubeudôh Nabi tanyoe, geujak bloe takam-takam 2 kilo nyoe bahasa tanyoe, geubloe ruti-ruti bonbon nyang meulhée boh, geupato lam plastik warna itam, geujak bak rumoh ureuëng agam nyan. Trok bak rumoh nyan ureuëng agam nyan kayo, geupike Nabi Muhammad keuneuk balah. Maka geukheun lé ureuëng agam nyan, "Muhammad, maafkan aku jika kau balas kesalahanku yang telah berlalu." Maka geukheun lé Nabi, "Aku datang ke sini bukan untuk membalas kejahatanmu, tapi aku ingin menjengukmu yang sedang sakit. Lôn keuneuk kalon gata teungoh sakét nyoe pat na makanan bacut." Sehingga ureuëng Yahudi nyan mak, uroe nyan ju geujok jaroe bak Nabi. Peue kheun lé ureuëng agam nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan kecuali Allah dan bahwasanya engkau, wahai Muhammad, itu benar-benar utusan Allah. Ureuëng Yahudi geutamong Islam bak jaroe Nabi karena mulia akhlak Nabi. Na mulia mak akhlak Nabi nyoe? Nyang ku ka siap awak droe. Siap neuikot lagée Nabi. Kon jeuet ultra bana rudah bak ulée sigoe nyoe. Ha? Ka han siap deh, ha? Teungoh Nabi teumayang mak binéh Ka'bah. Ibeudôh awak Yahudi, awak kafé musyrik Meukah mandum. Icok pruet unta ateueh Nabi ti. Icok keudroe unta ateueh Nabi roh. Tapi Nabi hantom pernah geubalah. Geuwoe Nabi. Geujak gantoe bajée. Geuwoe Nabi geujak rhah droe. Hana reuncana balah. Nabi Muhammad mak kon leumoh mak meutuah. Meunyoe Nabi geukheun bak Allah, "Ya Allah, neutiek gunong Uhud cok ulée awak nyan, keumah me awak uroe nyan. Maté awak uroe nyan." Tapi Nabi tanyoe hana brok akai. Hana jahat Nabi tanyoe. Nyoe geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeujeuet, peujeuet keutipéng mandum." Kon keutipéng geubukreh jeuet awak nyan. Tapi Nabi hana lagée nyan akhlak Nabi. Ketika beliau dilempari dengan kotoran onta, dilempari dengan perut onta, beliau bersabar. Beliau pulang ke rumahnya, beliau basuh bajunya, beliau ganti bajunya, beliau bersihkan badan daripada kotoran itu tanpa membalas orang lain. Mak meutuah, Nabi geujak u Taif. Nabi tanyoe geujak u Taif, geujak dakwah. Watée trok u Taif, awak Taif nyan diatur barisan. Blah noe saboh banja, blah deh saboh banja. Awaknyan han teurimong Nabi Muhammad, yue balek teuma. Watée Nabi Muhammad balek, na nyang kheun keu Nabi Muhammad, na nyang rhom Nabi Muhammad ngon tilop, na nyang tulak Nabi Muhammad, na nyang rhom ngon batée, sampai teubiet darah. Watée teubiet darah Nabi, Nabi geutheun darah. Geutheun darah bék ru darah bak tanoh. Bék ru darah bak tanoh. Maka baroe kheun, geutrön malaikat Jibril, geutanyong bak Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, kenapa kau tahan darahmu tak kau biarkan jatuh ke tanah?" Maka Nabi tanyoe geukheun, "Meunyoe rhot darah lôn bak tanoh, bumoe Taif nyoe akan diun awak nyoe mandum sidroe han tinggai lé." Geukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, gunung mana yang kau inginkan agar aku jatuhkan ke atas mereka? Toh gunong kira-kira jeuet lôn tiek cok ulée awak Taif nyoe?" Peue kheun lé Nabi, "Bék Jibril, bék, bék Jibril. Bah pih uroe nyoe awaknyan hana dipatéh lôn, bah pih uroe nyoe hana diikot lôn. Semoga keturunan awaknyan, cucu cicit awak Taif nyoe akan beriman bandum." Nabi peukheun, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikan hidayah untuk kaumku, karena mereka tidak tahu. Mak, meunyoe na ngon awak droe, abah lagée abah rot. Raya abah nyang abah rot. Ipeubrok tanyoe, ikheun keu tanyoe, hana peue-peue dum. Neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neubri hidayah keu cupo tok nyan." Meu'ah nyan cupo tok inoe. Na, na, na. Kau pikir hana dan tuha, meu'ah cupo apa? Nyan contoh teuh jih mak. Peue neumeudoa, "Ya Allah, neubri hidayah keu cupo nyan." Gobnyan, "Ya Allah, hana geuteupeue lom, neubri beuteubuka hati." Bék neubalah keuburukan. Meunan cit tanyoe ayah-ayah agam-agam nyoe na ngon kadang bak keudè kupi kuéh that akai. Hana bayeue-bayeue utang bak keudè kupi buku utang péng jih mandum. Nyan meudoa beugét, ya Allah, neubri hidayah keu ureuëng nyoe, beuteubuka hati, beu-ék meuubah. Mak meutuwah, Islam mengajarkan kita untuk mendoakan kebaikan. Nan doa mak geupeugah lé Nabi. Meunyoe meurumpok ngon ureuëng nyang gét, tanyoe geuyue seugan, geuyue hormat. Tapi nyang meurumpok ngon ureuëng nyang brok, geuyue meudoa gét keu ureuëng brok nyan. Lewat awak droe minah keudè kupi. Kadang bak keudè kupi na awak maén batée, awak maén judi. Peue neukheun watée lewat nyan, "Ya Allah, neubri hidayah keu aneuk muda-aneuk muda nyoe, neubri beuteubuka hati, beu-ék meuubah beujeuet keu aneuk muda nyang gét." Na pahala mak. Moho mak meutuwah. Lagée nyan watée takalon ureuëng brok, tanyoe bèk doa brok, "Ya Allah, mereka bidak lé geulanteue taboh-boh." Ata gét meudoa. Meudoa beugét. Nyoe akhlak Nabi. Akhlak Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau penyabar, beliau tak membalas, beliau tahan uji, beliau tahan caci maki. Setiap cacian yang dilemparkan untuk beliau, beliau tak pernah membalas dengan sepatah kata pun. Nyan Nabi tanyoe. Nabi dah pikir beukriban Nabi Muhammad. Padahai gobnyan peue nyang geulakée, nyang geulakée Allah Taala trok ju. Tapi na nabi-nabi laén mak, watée ka hék geudakwah, hana jiteurimong dakwah, watée ka hék geudakwah hana diikot, ramé hai hana ikot, geumeudoa beungoh. Lagée contoh Nabi Nuh. Nabi Nuh geudakwah 350 thon. Bu, bu, Nabi Nuh itu dakwahnya 350 tahun. Meunyoe geupakée miet, padub boh miet ka habéh. 350 thon jak pidato nyan. Nyan dudoe droe awak ikot Nabi Nuh, 80 droe sagai. 350 thon jak pidato, 80 droe awak ikot Nabi Nuh. Nyan ukuran. Sehingga Nabi Nuh geumeudoa, "Ya Allah, awak nyang hana patéh, awak nyang hana ikot lôn, hana patéh droe, ya Allah, neupeukaram mandum lam ié, ya Allah, neupeungop mandum." Geuteurimong doa Nabi Nuh. Kareuna ka geulakée beungoh, geuteurimong mak. Watée geuteurimong peue Allah kheun, "Gét, wahai Nuh, ka lôn teurimong. Beudôh gata jak pula bak kayée lé untuk peugét bahtera saboh. Sabab lôn bri ié ngop bumoe, peugét bahtera saboh, peugét kapai laôt saboh." Beudôh Nabi Nuh pula bak kayée mak. Bak kayée Nabi Nuh pula bak jato, bak jati. Padub treb abana 40 thon baru geubri koh. Geupula 40 thon baru geubri koh. Watée lheueh geukoh han ék geumé, ubé raya lheueh bak kayée. Geupula barô, geupeugét kapai seumeunong. Lheueh geukoh Nabi Nuh han ék geumé, ka pikiran nyang kiban cara mé. Allah geuwahyu lam até Nabi Nuh, "Wahai Nuh, idéh tagoe jih na sidroe ureuëng agam beunama Ti'on." Toh nan? Nyoe keubiet mak, bahasa Arab jih Aujun, meunyoe tawakaf kon Ti'on nan jih. Ti'on. Keubeutulan Ti'on nyoe rayeuk. Ti'on nyoe mak rayeuk that jih, ukuran nyang itôh ié lam gampông, banjir gampông. Nyan Ti'on nyan. Watée yue cok bajée bak tukang cok bajée, bajée jih buleuen-buleuen barô lheueh, ubé raya bajée. Geuceurita lam kitab Badai'ud Duhur. Geubeudôh Nabi Nuh jak heuet Ti'on nyan. "Wahai Ti'on, amanah Allah Taala, geulakée bantu bak gata, jak mé bak jato that peuduek ateueh glé lôn keuneuk peugét bahtera." Ibeudôh Ti'on, dicok bak kayée nyan dipeuék ateueh glé. Beudôh Nabi Nuh mak geupeuet lah peurokon bak kayée nyan, geupeuet, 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 geupeugét keu bahtera mak tujoh lantai. Padub lantai? Tujoh lantai geupeugét. Awak gampông ka ikheun keu Nabi Nuh, "Deuh, Nuh. Heuh. Kubu keudeh nyan." Ka na ikheun keu aneuk miet, "Sayang, sayang Nabi Nuh. Sayang, sayang Nabi Nuh. Yoh masa dilée neujak koh kayée, geupeugét bahtera di ureuëng gampông pong pong. Dikheun ka seudeh, hana ditete, ditete tsunami teuka, ya Allah, tsunami teuka." Ureuëng gampông ka peugah Nabi Nuh hana paih lé. Hei, nyoe basa tanyoe, geubeudôh awak tan tuha droe, jak peugét bahtera, cong gli manyang lutu ai na. Eh, peue lutu? Peue gli ya? Nyoe lutu. Lam mira. Cong gli ya peugét. Bangai ka ikheun pungo lé ureuëng. Maka Nabi Nuh hana geuhiraukan peurkataan awaknyan, tapi Nabi Nuh teutap lagée peurintah Allah Taala. Mak, awak gampông nyang hana galak kalon Nabi Nuh, óh watée hana Nabi Nuh lam kapai, beudôh awaknyan jak toh ék lam kapai Nabi Nuh. Cit kalon ju lé mak. Ibeudôh, jak toh ék lam kapai Nabi Nuh. Óh woe gampông ipeugah bak ureuëng gampông, "Woi, kamoe ka lheueh toh ék lam kapai Nabi Nuh sigoe sapo, awak kah paih na reuncana?" Na teuk ureuëng buta sidroe lam kawan na. Teuingat ureuëng buta angkée ka toh jih nyan. Buta-buta brok akai. Geujak keudeh bak kapai Nabi Nuh, iba lé ureuëng geu-eu, geu-eu, geujak, geujak, geujak bacut-bacut. Watée trok lam kapai Nabi Nuh, watée keuneuk teuk lé meujak toh ék meurubah lé. Rubah lam ék. Teupleue mata bak ék. Bak geupi-upi. Puléh mata. Untuk hana bayang uroe. Bak geupi-upi puléh mata. Teuingat lam até nyan ka puléh mata nyan. Puléh mata-mata. Geuwoe trok gampông teuma. Watée geuwoe gampông mak, gobnyan ka deuh keumalon teuma. Jih, droe ka deuh keumalon. Oh, gobnyan keunong ék lam kapai Nabi Nuh nyan. Tersebarlah berita keu ureuëng-ureuëng buta laén dum. Ubé na ureuëng buta laén mak jak kadang jak kok ék jeuet teupok. Kok ék jeuet teupok pleue bak mata, lheueh buet kapai Nabi Nuh nyang meunoe peunoh ngon ék, gleh keudroe, jeuet krueng ék. Abéh jeuet kuba ureuëng buta bak masa Nabi Nuh. Nyan neukalon beureukat kapai Nabi Nuh mandua. Ka lagée kapai nyoe. Ka keuh kapai ka lheueh. Kapai ka lheueh, ka sempurna, tujoh lantai geupeugét. Maka bak saat nyan paih bak tanggai 12 Rajab, Nabi Nuh geupeurintahkan Allah Taala untuk ék lam kapai nyan. Éklah lam betra nyan, geupeuék 80 droe ureuëng beriman dan geupeuék binatang sipasang-pasang sapeue. Ureuëng 80 droe, 80 ta ngon Nabi Nuh, óh lheueh nyan peurokeuen binatang sibatang-batang sapeue, bak kayée sibak-bak sapeue geupeuék lam kapai nyan. Sementara aneuëk Nabi Nuh sendiri watée geuhôi, "Kan'an, anakku, kemari wahai anakku, naiklah ke betra ini." Maka itu lé aneuëk geuh nyan, "Lé ayah hana reuncana ék." Aneuëk siat teuk raya ié kuék cong gunong. Aneuëk ngop gunong-gunong kuék cong bak kayée ateueh gunong, kheun jih. Teutap hai teuék, teumasok peurumoh Nabi Nuh han tem ék. Ék ateueh gunong awaknyan. Sementara Nabi Nuh ka lam betra. Watée Nabi Nuh lam betra, Nabi Nuh peugah peungumuman mak. Peungumuman. Tanyoe nyang na lam betra nyoe bék na reuncana tamah. Bék na nyang reuncana tamah. Tamah hana peue? Bloe adé. Hana ti reuncana tamah nyoe betra ka peunoh. Betra ka gét. Meunyoe reuncana tamah kadang raya ié enteuk, ngop keumah mandum nyan. Peue binatang manusia hana tamah-tamah lé. Gét Nabi Nuh. Lheueh peugah umat mak dipeuet lé angén, dituh lé ujeuen. Teujadilah tsunami nyang paleng rayeuk bak masa Nabi Nuh, tupheun Nabi Nuh nyan keu ureuëng tuha. Ngop ban saboh donya. Hana meusapeue lé, ngop mandum. Tinggai nyang ateueh betra Nabi Nuh teuk 80 droe manusia, binatang sipasang-pasang sapeue, bak kayée sibak-bak sapeue teuk. Padahai Nabi Nuh ka lheueh peuingat bunoe, nyang lam kapai bék na reuncana tamah. Bandum kheun o. Rupa jih lam kheun-kheun o nyan na binatang nyang bateue. Na tutoe, atée. Mata tibrée maka atée. Maka cukôp bateue atée. Atée ka lheueh peugah Nabi Nuh hanjeuet jih, bék iduek-duek atée nyan saboh atée, atée agam saboh, bék iceurita-ceurita awai ka roh meusaho dua. Watée toe atée ngon atée agam ngon atée inong, mi kalon teuk lé miau, ikheun miau, "Oh, oh, oh." Ka mubuet tu. Ibeudôh miau jak lapor bak Nabi Nuh. "Ya Nabi Allah Nuh, atée ka imubuet." Peue imubuet? Ka ibloe. Beudôh Nabi Nuh jak bak teumpat keujadian. Watée trok keunan atée agam keudroe lam sagoe, atée inong keudroe lam sagoe, hana taho. Geukheun lé Nabi Nuh, "Hai, trok beurita bak lôn, awak kah dua tanyoe toe. Awak kah dua tanyoe ka peugah engkau-engkau, takularang lé lôn Nuh." Itu lé atée agam. Hana Nabi Nuh, lôn inoe jih inoe, meunyoe na meutaho teuk. Tinggai miong bak saát nyan keuneuk teugur bak Nabi Nuh, jan laén miong bék tudoh gob meuranggaho. Ka keuneuk deuh miong teuk. Teuingat lam até miong ka preh malam teungoh. Preh lom. Óh malam teungoh teujadi lom hal nyang sama. Atée agam ngon atée inong mak meutaho lom. Ijak lom miong, ikalon lom. Ka mubuet. Beudôh miong lapor bak Nabi Nuh. Nabi Nuh, atée ka diulang lom ata teuk-teuk. Trok Nabi Nuh teumpat, hana lom. Mana hana lom peue ka glah, atée agam keudroe, atée inong keudroe. Sehingga untuk dua kali jih hana teubukti haba miong, Keunong deuek lam miong. Kah miong ka tudoh até macam-macam, padahai hana, ya. Ikheun lé miong, "Ya Nabi Allah Nuh, ata lôn peugah atau kalon ngon mata ulée lôn, meunyoe hana patéh neumeudoa bak Allah, neulakée bak Allah, beudeuh ata lôn peugah." Gét keu Nabi Nuh. Meudoa je Nabi Nuh, "Ya Allah, meunyoe beutôi ata peugah lé miong nyan, neupeudeuh bak lôn." Ka ma, geuwéh teuk Nabi Nuh, tinggai lah miong ngon até. Ikheun lé até, "Kah miong pakon pèk-pèk hak lé. Jeuet kalon gét gob teunang." Ikheun lé miong, "Teuma lôn ka hayeu kalon kah teunang. Nabi tanyoe ka lheueh peugah hana até reuncana tamah, hana lam kapai, bak ngoe kapai maté mandum teuk." Ikheun até, "Mas bolo, masalah buat lôn." Até jaman Nuh. Ka keuh ibudah miong iwéh ma. Oh malam keulhèe miong teujadi sigoe teuk hal nyang sama. Watée malam keulhèe miong agam ngon miong inong toe, hai tem glah lé ma. Ikalon keuh lé miong, "Oh, preh beuh keumah malam." Ilapor bak Nabi Nuh. Trok Nabi Nuh keunan bak teumpat, miong até hana, birokon até inong até agam hana glah lé. Inan keuh asal muasal até meunyoe meukawen hana glah-glah. Pakon neumeureuka ngon Nabi Nuh. Trok Nabi Nuh keunan até agam ngon até inong mantong meutaho. Miong meunan cit ka pok-pok jaroe jih hore keu lé miong kam teumé malam. Ubé na binatang jingeuk teungoh ka tapoe keu lé kubu. Até, mubu. Mandum binatang peumalée até uroe nyan. Ka keuh até hana dapat peuduek muka, mak meudoa bak Allah, "Ya Allah, miong kai peumalée lôn, miong kai buka aéb lôn. Ya Allah, neupeumalée cit teuma miong." Maka jih mak miong pun geuteurimong doa até lé Allah, miong até namai meukawen teutap karu jih. Kubi nyoe. Miong até namai meukawen, teutap karu, manok dipeue, iték dipeue, malée roh jih. Gara-gara jak buka aéb até jameun. Nampak? Na meuho mak. Maka tanyoe bék buka-buka aéb gob, toh buka aéb gob, buka aéb tanyoe lé Allah Taala. Ka lanjut jih lé. Ka keuh lam kapai nyang jeuet awak Nabi Nuh sampoe trok buleuen Muharram. Watée 10 Muharram, barô geuturôn ié, barô tho ié, watée nyan keuh geutreun awak Nabi Nuh dan peunduduek kapai bandum ateueh tanoh teuma. Sampoe trok buleuen Muharram bak 10 Muharram. Nyang peureulée lôn peugah mak dua, Nabi Nuh ka lheueh geumeudoa keu umat beungong umat nyang han tem beriman. Tapi mulia akhlak Nabi tanyoe. Nabi tanyoe bah pih ka irhom ngon batée, bah pih ka irhom ngon ék unta, dirudah ateueh ulée, dicaci maki, difitnah Nabi tanyoe, tapi Nabi tanyoe hantom pernah geudoakan beubrok keu umat, hantom pernah geulakée beumaté umat, hantom pernah geulakée beungong umat. Padahai meunyoe Nabi Muhammad kheun, "Ya Allah, neupeuék badée gurông pasir nyan, neupeumaté mandum awaknyan," maté mak dua. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlaknya begitu mulia. Bah pih Nabi dihina, bah pih Nabi dicaci, tapi Nabi tanyoe tidak pernah membalas dengan suatu keburukan pun untuk orang yang mencaci Nabi Muhammad. Maka mak, nyan salah saboh akhlak Nabi nyang peureulée tacok, tacontoh lé tanyoe untuk taba lam kehidupan tanyoe mak. Ka siap mak kira-kira nyoe kheun lé ureuëng laén han tabalah? Ka siap? Ka siap meunyoe teunak lé ureuëng laén, teungoh tacok gah teunak lé ureuëng ka gah upeuék lé teunak. Henang hana meuho reutôh. Kira-kira ék neubalah? Abana, lôn nyoe meukeue ho balah, óh meulikot kukheun beuju lé. Tama jih lé. Usahakan mak untuk tagancép abah watée na ureuëng kheun keu tanyoe. Tagancép abah watée na ureuëng hina tanyoe. Tagancép abah watée na ureuëng upat dan fitnah keu tanyoe. Insya Allah, ubé ék tapeutheun hana tabalah, ubé nyan keuh Allah bri mulia tanyoe. Ka. Mak, nyan di antara akhlak Nabi. Toh lom. Toh lom akhlak nyang mulia bak Nabi tanyoe. Nabi tanyoe pemberi sekalipun dia tak memiliki. Nabi tanyoe galak geujok, Nabi tanyoe galak geubri, bah pih Nabi tanyoe kadang-kadang meukeudroe hana. Nabi han geupeututoh ata ureuëng lakée seudeukah. Pernah saboh keujadian, sidroe ureuëng gasien, sidroe peungemis geujak bak rumoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng laén bak rumoh gob lakée seudeukah, ureuëng agam nyoe bak rumoh Nabi geujak. Trok bak rumoh Nabi geukheun, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Alaikumsalam." Geubuka pintoe lé Nabi. Maka geutanyong, "Peue na peureulée, peue na hal?" Ureuëng agam nyan geuteu'ot, "Wahai Rasulullah, lôn neubri seudeukah, lôn neubri seudeukah," gobnyan. Maka geukheun Nabi bak Aisyah, "Aisyah, ci tulông tamong u dalam, ci kalon peue na makanan untuk tajok keu ureuëng agam nyoe." Tamong Aisyah keudeh u dalam, geupeuriksa bak dapu, meusiblah atoe kurma hana lé, meubacut uroe kheun gandom hana lé. Sehingga geukheun lé Aisyah, "Rasulullah, hana meusapeue lé bak dapu, hana meusapeue lé bak ruang makan tanyoe." Maka kheun Nabi, "Aisyah, nyoe meunan cok bajée lôn saboh, ba keunoe bah lôn jok keu ureuëng agam nyoe." Nyang putôh asa han ureuëng watée jak bak Nabi mah. Kon lagée nyoe watée trok ureuëng lakée seudeukah, taruh pintoe-pintoe lah. Meutabri pih han. Peugah lom, lom hana teupeu, dai na dumpeue. Nabi droe hana. Geucok bajée Nabi geujok keu ureuëng agam nyan, peue geukheun, "Wahai peungemis nyang meutuwah, nyoe pat na bajée, cok saboh, laén pih hana peue lôn jok." Maka geucok bajée Nabi lé ureuëng agam nyan. Ureuëng agam nyan watée lheueh geucok bajée Nabi mak kon geupakék roh bajée. Tanyoe meunyoe meuteumé bajée ureuëng-ureuëng meutuwah lagée Nabi kon takubah tapakék. Ureuëng agam nyan udeb pikeran roh bajée, teuingat lam até geuh nyan bajée Nabi nyang tapeubloe pasti meuhai. Lam ulée peubloe saja péng dok. Beudôh ureuëng agam nyan geujak u peukan. Trok u peukan geupeugah peungumuman geuh nyan. Peungumuman. Soe nyang keuneuk bloe bajée Rasulullah jak keunoe bak lôn, lôn na bajée Rasulullah saboh. Maka beudôh ureuëng nyang na peukan, ureuëng mak mandum meuheuet keu bajée Nabi, mandum galak keu bajée Nabi, bajée ureuëng meutuwah, bajée ureuëng barakah. Geutanyong padum yum, maka ureuëng agam nyan geupeuyum bajée Nabi deungon hareuga nyang cukup that meuhai. Han ék bloe dua ureuëng pokok jih geuboh yum. Keubeutulan, bak binéh kota Madinah na saboh rumoh ureuëng kaya. Ureuëng le that péng, tapi buta. Kaya tapi buta. Geukheun lé ureuëng agam nyan bak budak geuh nyan, "Wahai budakku, aku dengar suara keributan di pasar. Sebenarnya apa yang sedang terjadi? Karu that peukan, pakon lé geuh nyan?" Maka geukheun lé budak nyan, "Wahai majikanku, di pasar sedang ada penjualan baju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I peukan teungoh na ureuëng peubloe bajée Nabi." Geukheun teuk lé ureuëng kaya nyang buta bunoe, "Wahai budakku, jika engkau bisa membelikan baju Nabi untukku, engkau akan kumerdekakan, engkau tak lagi menjadi budakku." Maka geujok péng lé ureuëng kaya buta nyan bak budak bunoe. Nyoe pat péng saboh umpang, cok péng nyoe, beuteumé bloe bajée Nabi keu lôn. Beudôh ureuëng agam nyang budak bunoe geujak u peukan. Watée trok peukan geutanyong bak ureuëng mat bajée Nabi nyan, "Nyan toh bajée Nabi?" "Nyoe pat," kheun nyan. "Padub droe peubloe?" "Lôn peubloe deungon hareuga seukian." Geucok péng lam umpang hana bileueng-bileueng lé, "Nyoe péng nyoe cok bandum, nyoe leubeh pada droe peugah, ba keunoe bajée Nabi." Geucok bajée Nabi lé budak nyan, lé budak ureuëng buta bunoe, geupuwoe bajée bak rumoh, geukheun bak majikan geuh nyan, "Wahai majikanku, baju Rasulullah telah ada dalam tangan kita." Bajée Nabi ka na bak tanyoe, kheun nyan. Ba keunoe keu ureuëng kaya nyan. Geucok bajée Nabi mak geukheun lé gobnyan, "Ya Allah, dengan barakah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mulia Nabi Muhammad, ya Allah, dengan mulia bajée Nabi, neupeupuléh mata lôn nyang ka hana trang, hana deuh sapeue lé nyoe." Geucok bajée Nabi geupleue-pleue bak muka. Geupleue bak muka, geupleue-pleue mak, geupleue cit bak mata, sehingga mata ureuëng agam nyan watée lheueh geupleue ngon bajée Nabi, teubleuet teuma, puléh teuma, jeuet geukeumalon lagée seudia kala. Ka puléh teuma mata ngon beureukat bajée Nabi. Geukheun mak lé ureuëng kaya ka puléh mata nyan, "Wahai budakku, mari kita ke rumah Rasulullah." Jak tajak bak rumoh Nabi, ya. Jak di rumoh Nabi. Trok bak rumoh Nabi geuceuritakan keumbali kisah bunoe. "Rasulullah, lôn sidroe ureuëng kaya dan lôn buta. Lôn deungoe binéh i peukan na ureuëng peubloe bajée droen, lôn yue bloe bak budak lôn. Lôn kheun bak budak lôn, 'Wahai budakku, jika engkau bisa membeli baju Rasulullah untukku, maka engkau akan aku merdekakan.' Lheueh ibloe bajée lôn, jih ka meurdehka, ya Rasulullah. Lôn cok bajée, lôn pleue bak mata lôn, puléh mata lôn. Lôn pulang teuma bajée nyoe keu droen, ya Rasulullah." Bajée iwoe teuma bak Nabi. Iwoe teuma bak Nabi bajée. Geukheun lé Nabi bak Aisyah, "Aisyah, Aisyah, adakah tidak engkau lihat? Bajuku ini, wahai Aisyah, telah membuat seorang miskin menjadi kaya, seorang buta menjadi sembuh, seorang budak menjadi merdeka. Padahal hanya baju Nabi, wahai ibu-ibuku yang berbahagia." Bajée Nabi nyan, ureuëng gasien kaya sidroe, péng saboh umpang. Budak bunoe meurdehka, jeuet keu ureuëng meurdehka, hana jeuet lé keu budak gob. Ureuëng kaya buta nyan puléh aneuëk mata bajée Nabi. Dumnan mulia Nabi tanyoe. Nyang peureulée peugah peue? Nabi watée hana geupeuna keu ureuëng laén. Nyan tipe Nabi. Nyoe peureulée tacok tanyoe. Hana péng dan na ureuëng lakée seudeukah, na breueh bacut, jok breueh bacut. Hana peulaén, na boh jambée madu likeu-likeu rumoh. Takheun lom péng hana nyoe boh jambée madu ka madu ju ada likeu nyan. Yue peuet nyoe ada likeu. Usahakan adak jeuet ureuëng nyang ka trok bak rumoh tanyoe kadang-kadang lakée seudeukah, bék tapeuputôh ata. Tadong bak lampu mirah, na ureuëng jak binéh kaca moto tanyoe. Ka geutok-tok. Nyoe na péng mak adak han le 1000 tok tatiek lam celek lam plôk nyang pakon, bék putôh ata gob. Nyoe memang beutôi-beutôi hana. Hana peutajok keubiet. Tatulak deungon cara nyang gét, tapeugah deungon cara nyang gét. Uroe nyoe lôn lakée meuáh, jan laén meunyoe na, insya Allah lôn jok teuma. Bék teunak-teunak ureuëng lakée seudeukah pintoe tanyoe. Mak, kadang-kadang ureuëng lakée seudeukah pintoe rumoh tanyoe malaikat, mak. Kadang-kadang nyang jak rumoh nyoe lakée seudeukah nyan malaikat di ateueh tanyoe, na krieb han. Kadang jikrieb putôh bulée-bulée geutiek. Nyoe lôn peugah ceurita saboh mak beuh. Neusimak keunoe. Na sidroe ureuëng agam. Buet gobnyan mak, buet gobnyan. Buet gobnyan piléh-piléh gapeuh. Gobnyan pat na bak panjoe, geujak bak ureuëng po bak panjoe lakée bloe boh panjoe. Geucok boh panjoe nyan, geucok gapeuh nyang gét, geupeutaho, geuba u peukan. Óh trok u peukan gapeuh nyan geupeubloe deungon hareuga 1 dirham. Padum? 1 dirham. Na péng. Péng 1 dirham nyan, siteungoh dirham jih untuk bloe boh panjoe laén keu singoh, siteungoh dirham teuk untuk puroe kheun gobnyan geuseudeukah. Tapi lagée nyan. Tapi lagée nyan gobnyan. Untuk puroe kheun seudeukah na, untuk bloe keu singoh pih na. Tapi na lagée nyan. Tapi meurumpok lam siuroe 1 dirham, setengah dirham untuk membeli boh panjoe laén keu singoh dan makanan keu keuluwarga, siteungoh dirham teuk untuk seudeukah tapi. Tiep-tiep uroe. Sehingga bak siuroe, watée gobnyan puroe kheun geuwoe, meurumpok lah ngon dua droe ureuëng agam teungoh paki bak teungoh jalan. Parang saboh keuneuk tak-tak awaknyan gara-gara péng. Geutanyong lé ureuëng agam ata na péng 1 dirham lé peubloe boh panjoe bunoe. Geutanyong lé gobnyan, "Pakon gata nyoe tameudawa bak teungoh jalan?" Maka geuteuek lé ureuëng agam nyan, "Kamoe teungoh paki masalah utang jih hana bayeue-bayeue utang lôn." Geukheun lé ureuëng nyang na péng bunoe nyan, "Padub ma utang droe?" "Utang jih ngon lôn 1 dirham hana bayeue-bayeue ka trép." Maka geucok péng ureuëng agam nyan 1 dirham mak, geujok keu ureuëng po utang. "Nyoe pat cok utang droe nyoe, bék meudawa lé, bék paki lé, jak woe maséng-maséng." Woe lah gobnyan u rumoh lam keuadaan hana puwoe sapeue. Keu makanan keu rumoh hana, keu boh panjoe keu singoh hana, keu seudeukah hana ureuëng nyan. Pakon? Kareuna ka geubayeue utang awak laén. Nampak? Trok rumoh kheun lé ureuëng inong, "Bang, pakon hana puwoe sapeue uroe nyoe? Biasa na peuneupuwoe bak jaroe, neupuwoe boh panjoe dan neupuwoe makanan bacut u rumoh." Geuteuek lé linto, "Hai adék meutuwah, watée lôn woe bunoe, goh seumpat lôn beulanja, na dua droe ureuëng paki masalah péng bak jalan. Karab meutak-tak awaknyan, kareuna lôn weueh, lôn jok péng lôn ju supaya bék paki lé bak teungoh jalan. Nyoe hana puwoe sapeue uroe nyoe. Tapi hana peue. Inoe bah abang jak tamong bak teumpat peugleh-peugleh gapeuh, taci cok gapeuh-gapeuh brôk nyan taci peubloe kadang ék lagée." Geubeudôh gobnyan mak, geutamong bak teumpat peugleh gapeuh nyan, geucok lah gapeuh nyang ka brôk nyan, gapeuh kreueh-kreueh nyan. Geupeutaho mandum geuboh lam plastik, geuba u peukan meujak peubloe. Rata keudée gapeuh geupeutaba hana toe tem bloe gapeuh nyan. Gapeuh han jeuet ngu, pat ibloe. Hana toe tem bloe. Geuwoe teuma u rumoh. Lam geuwoe bak jalan, meurumpok sidroe ureuëng agam ban geuwoe theun kawi. Kawi saboh ateueh bahu, umpan caruk saboh bak jaroe, geupatot eungkôt sineuk. Meurumpok lah bak jalan, geukheun lé ureuëng meukat gapeuh nyan, ureuëng ba gapeuh brôk bunoe. "Hai, pane ban woe?" "Ban lôn woe theun kawi, bung," nyan. "Na roh eungkôt?" "Na, eungkôt baci budok sineuk," nyan. Eungkôt baci luka-luka, eungkôt baci budok mak. Geubalek tanyong lé ureuëng po kawi nyan, "Teuma droe pane ban woe?" "Ban lôn jak peubloe gapeuh," nyan. "Teuma na lagée, pane lagée gapeuh budok," nyan. Teuma-teuma budok rupa jih. Geukheun lé ureuëng po eungkôt, "Meunoe mantong," nyan. "Lôn eungkôt na sineuk, tapi budok bacut, luka-luka bacut. Lé rumoh hana bantai. Gapeuh droeneuh, bah pih brôk-brôk neujok keu lôn. Eungkôt nyoe neucok keudroe nyan tu, bèk jeuet pakèk, neupakèk. Maka geucok eungkôt peuduek nyan keu ureueng po gapeuh, geucok gapeuh peuduek nyan keu ureueng po eungkôt. Geupuwoe lah eungkôt rumoh. Trok rumoh geukheun bak ureueng inong nyan, "Adék, nyoe kheun, eungkôt tineuk, bah pih luka-luka bak badan neupeutinju, nyang brôk-brôk nyan neukoh, neutinggai tagét-gét mantong, ka na peupajoh-pajoh ka jeuet uroe nyoe." Geucok eungkôt mak geuba likot rumoh. Geulheueh geurô abée dapu lagèe awak droe-droe abée dapu, geuteukok bak ulèe sigoe, malam geupleu-pleu bak abée dapu. Lheueh kruet titék meugeuplah teuk pruet eungkôt. Watèe geuplah pruet eungkôt, meucreung-creung tu, jreung, jreung, jreung. Meugeukhuyak teuk. Watèe geukhuyak pruet eungkôt, rupa jih mak na mutiara tineuk cukôp lagak. Lôn teuingat ham dah. Lagak ham mutiara. Geucok mutiara nyan lé linto, lé inong geuhôi linto, "Bang! Neujak u likot rumoh lé siat." Beudôh bang jak likot rumoh. "Pakon, Dek?" "Nyan neukalon teumé lam pruet eungkôt." Geukheun lé nyan, "Oh, meunyoe ka bèrèh, Dek, ci abang ba keudéh bak toko perhiasan keuneuk éh lagot nyan." Geucok lah peurmata nyan geuba bak toko perhiasan. Watèe trok bak toko phon mak, le toko, geujak bak toko phon. Ikheun lé awak toko phon nyan, "Oh, meunyoe barang ata droe ba nyoe barang luar biasa nyoe, meuhai. Lôn nyang na péng 40 dirham. Seuleubèh bak nyan han ék lôn bayeue nyan. Barang nyoe leubèh meuhai bak 40 dirham nyan. Nyang na péng bak lôn 40 dirham. Nyoe leubèh bak nyan han ék lôn bayeue, barang nyoe meuhai nyan. Nyoe peureulèe droe leubèh meuhai neujak bak toke saboh teuk." Beudôh ureueng agam nyan geucok peurmata nyan geujak bak toko keudua mak. Trok bak toko keudua, geupeuleumah bak toke nyan. "Hai toke, ci kalon ék neubloe barang nyoe." Geukheun lé toke nyan, "Oh, ma dek meutuwah. Nyoe barang nyoe barang meuhai. Nyoe yum luar biasa, lôn nyang na péng 80 dirham sagai. Han ék lôn bayeue leubèh bak nyan, meunyoe droe peureulèe leubèh meuhai lom, jak bak toke saboh teuk, sagoe jih toke paleng kaya bak teumpat kamoe." Maka beudôh ureueng agam nyan geujak bak toke paleng kaya, geujak ba mutiara bunoe. Geuboh yum lé toke nyan mak deungon hareuga 120 dirham. Péng pirak, le that 120 dirham nyan. Geucok péng 120 dirham, geujok peurmata keu toke nyan, geupuwoe péng keudéh rumoh. Trok rumoh, geuduek-duek ngon ureueng inong kalon-kalon péng, khéng-khéng baroe awak hantom kalon péng baroe kon. Kok le péng. Teungoh-teungoh geuduek, na ureueng tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geukheun lé ureueng inong, "Bang, ci kalon soe luwa." Beudôh linto buka di pintoe. Kalon sidroe peungemis bak pintoe. Geukheun lé peungemis nyan, "Lôn ka padub uroe ka hana lheueh makanan. Neubri baroe kheun seudikit makanan keu lôn ataupun neubri bacut péng keu lôn jeuet lôn bloe makanan." Beudôh ureueng agam nyan tamong-tamong dalam geukheun bak peurumoh, "Dek, na ureueng lakèe seudeukah geuh dek likeu. Gobnyan hana lheueh makanan padub uroe ka kiban." "Hai bang, meunoe mantong, nyoe tanyoe ka le péng nyoe 120 dirham Allah bri. Nyoe tabagi ju 60 dirham tajok ju gobnyan, 60 dirham keu tanyoe. Siteungoh mak ekoh. Meunyoe na péng 120 juta, 60 juta keu ureueng ju ijok, awak droe ék na nyan." Nyan tanyoe nyang keujadian bak tanyoe, linto ban lé lagèe keu keudè, padub lagèe keudè 500, baroe kheun 500 juta. 500 juta lagèe péng, lagèe keudè. Na ju ureueng lakèe seudeukah, watèe teungoh bileueng-bileueng péng rumoh, takheun nyoe tanyoe, "Bang, preh lé boh awak kalon 5 ribèe na mantong pat lam laci droe nyan." Hana jok ngon nyoe. 5 ribèe na mantong. Tapi peurumoh ureueng agam nyan peue kheun, "Abang tabagi dua nyoe. 120 nyoe, 60 tajok keu ureueng gaki, 60 tacok tanyoe." Geuteubiet péng mak dalam bungkôh geujok. Watèe geujok na peue kheun lé ureueng agam nyan, "Lôn hana peureulèe péng. Lôn malaikat, lôn keuneuk teh droe na kriet bah." Maka jih haba na peugah meunoe nyoe na ureueng lakèe seudeukah di rumoh awak droe. Nyoe kira-kira hana jok neutulak ngon cara nyang gèt. Maksud jih peue? Neupeugah beugèt-gèt, "Uroe nyoe lôn lakèe meu'ah, nyan laén insya Allah lôn jok teuma." Bèk jak keu barang gapeue ka, tapi rumoh kèe na deuh nyan. Kadang cit malaikat, datang nak malaikat, ireuek apa hai puléh-puléh lé nyan. Hati-hati, mak. Terkadang malaikat datang untuk menguji bagaimana kita dengan amanah rezeki Allah berikan untuk tanyoe. Maka bèk kriet. Nyan neukalon Nabi tanyoe lagèe bunoe pakriban kan nyoe. Akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana péng, hana kurma, hana gandom, bajèe Nabi geujok. Ngon beureukat bajèe Nabi, meurdehka sidroe budak, kaya sidroe ureueng gasien, puléh sidroe ureueng sakét mata. Hana lé ngon lé, ya. Na mangat kacang. Na nyang khom-khom samai lah. Ureuëng tuha lah. Teater mah, taba apa? Ho ka trok nyoe. Mulia akhlak Rasulullah. Nabi geujok bah pih hana geudroe. Dan mak Nabi taboh teuk teumasok sifeuet gét that bak Nabi. Nabi tanyoe hana peundendam. Nabi hana dendam. Nyan Nabi tanyoe. Nabi mak watée gobnyan tinggai di kota Madinah, tieb-tieb beungoh Nabi tanyoe geucok rantang saboh, geuboh makanan lam rantang nyan, geuboh ié lam plôk Tupperware nyoe basa tanyoe. Ié saboh plôk, bu saboh rantang. Geubeudôh Nabi tanyoe geujak u peukan Madinah. Trok bak sudut kota Madinah na sidroe ureuëng Yahudi. Kon ureuëng Islam mak. Ureuëng Yahudi ka tuha, buta, hana igoe, peungemis lam sigoe teuk. Geuduek bak sagoe kota Madinah, lakée-lakée seudeukah gobnyan. Gobnyan Yahudi, gobnyan buta, gobnyan hana igoe, gobnyan peungemis. Beudôh Nabi tanyoe, geuduek dikeue ureuëng agam tuha nyan. Geucok makanan bacut-bacut, geupanco, geupeuleumik, lagée tanyoe geubri bu keu aneuëk miet, barô geutuleun. Geutuleun lé, geubri lé ié, geutuleun lé, geubri lé ié. Ureuëng agam Yahudi nyan han geuteupeue bahwa nyan adalah Rasulullah. Han geuteupeue nyan Nabi Muhammad. Sira Nabi tanyoe bri bu dan bri ié keu ureuëng agam nyan geupeugah lé, "Hai, hai ureuëng bri bu keu lôn," geuh nyan. "Bék ka ikot-ikot Muhammad beuh. Muhammad pungo. Muhammad hana paih. Muhammad teuduek. Muhammad tukang sihé. Muhammad gila harta. Muhammad gila takhta dan wanita. Muhammad puléh, Muhammad pulan." Padahai dikeue gobnyan adalah Nabi Muhammad. Tapi Nabi tanyoe sedikit pun tidak dendam. Geucok lom makanan geupanco, geupanco, geupanco. Geutuleun lam babah geubri ié. Geupanco, geutuleun lam babah geubri ié. Mak meutuwah kon siuroe-uroe, mak beuh tieb-tieb uroe Nabi tanyoe lagée nyan. Dan tieb-tieb uroe geuteunak Nabi tanyoe. Meukeue-keue keu bék ka ikot Muhammad, Muhammad nyan pungo lé keu. Nyoe seumpat keujadian bak tanyoe mak, di na ureuëng sidroe sibreh lakée-lakée seudeukah contoh. Ureuëng-ureuëng buta tajak tanyoe teuleum bu. Entah haba na jak na contoh. Ikheun nyoe, bék ka ikot i Rahmat Fajri nyan keu jih pungo jih hana paih, nyan tam pingan lam keu. Tapi Nabi tanyoe bah pih lagée nyan keujadian hantom peureunah mak gata, malah geupanco makanan geutuleun bacut-bacut lam babah ureuëng Yahudi nyang teunak Nabi nyan. Mak meutuwah, watée uroe Rabu Nabi sakét, han ék geubeudôh lé Nabi tanyoe. Watée Nabi ka sakét han ék geubeudôh lé, Yahudi nyan hana trok makanan. Uroe Rabu hana trok makanan, uroe Hamèh hana, uroe Jumaat hana, uroe Sabtu hana, uroe Ahad hana, uroe Senin wafeuet Rasulullah, dan beliau tidak tahu bahwa Rasulullah yang memberi makanan untuk dia. Teuingat lam até ureuëng Yahudi nyan, "Ho keuh lé ureuëng bri makanan keu lôn baroe kheun, pakon hana trok-trok lé, pakon hana geujak-jak lé, ho keuh gobnyan?" Hana geuteupeue bahwa Rasulullah. Sehingga mak watée Rasulullah ka lheueh geuteumiyueb, Rasulullah ka lheueh geumakamkan di Madinah, óh dudoe geujak Abu Bakar bak Aisyah. Aisyah nyoe aneuëk Abu Bakar, Aisyah nyoe peurumoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geukheun lé Abu Bakar bak Aisyah, "Aisyah, Rasulullah ka hana lé. Kira-kira peue na buet Rasulullah nyang gohlom sempurna, nyang jeuet ayah sempurnakan?" Geuteuet Aisyah, "Ayah lagée hi buet Nabi ka sempurna mandum." Geukheun teuma, "Peue na neuk ci ingat-ingat ilée?" Maka Aisyah geuteuet, "Ayah, nyang na sabe Rasulullah, watée beungoh uroe, gobnyan geuboh makanan lam rantang, geucok ié saboh plôk, geujak bak kota Madinah, na sidroe ureuëng Yahudi, ureuëng Yahudi buta, tuha, peungemis, leumoh hana igoe geuduek bak sagoe. Rasulullah sabe geubri makanan keu ureuëng Yahudi nyan. Nyan keuh nyan nyang hana soe peulaku lé kareuna hana lé gobnyan." Geukheun lé Abu Bakar, "Nyoe meunan wahai Aisyah aneuëk lôn, boh makanan neuk lam rantang neuk, boh ié neuk lam plôk neuk, bah ayah jak ayah gantoe Rasulullah untuk bri makanan keu ureuëng Yahudi nyan." Geuboh makanan lé Aisyah, geuboh ié, geujak Abu Bakar keudeh bak sudut kota Madinah. Trok keunan mak Abu Bakar lagée droe ju hana meutem pancu-pancu nyan. Geucok makanan geutuleueng ju geuduek likeu, geukheun ka neuhah. Geucok geutuleueng ju meunan geupato lam babah, makanan mantong kreueh mak hana geupancu lom. Maka watée trok makanan bak babah geukheun ju lé Yahudi nyan, "Hai, Kuto lé. Gata pasti kon ureuëng nyang barokon bri makanan keu lôn. Nyang barokon bri makanan keu lôn. Lemah lembut. Dia hancurkan makanannya. Dia basahkan makanan dengan air agar makanan menjadi lembut, baru dia suapkan untuk. Dan pasti kon ureuëng barokon bri makanan keu lôn. Ureuëng barokon tuleueng keu lôn gét that timang lôn. Ibri, ipeuleumik makanan baru ibri keu lôn. Toh droe lé. Abu Bakar jih gadok dikeue mak dok, dok geumoe. Pakon geumoe teuingat, "Ya Allah, mulia keubiet akhlak Rasulullah. Keu Yahudi mantong lagée nyoe gobnyan maté peulaku barokon." Geukheun lé ureuëng Yahudi nyan, "Aci peugah toh lé kah, pakon meunan toh, toh." Beutôi lé gobnyan. Ureuëng nyang bri makanan keu droe barokon ka habéh umu gobnyan. Teuma droe toh, lôn sahabat beliau. Toh droeneuh, dan toh nyang bri makanan keu lôn barokon. Geuteuek lé Abu Bakar, "Lôn Abu Bakar. Nyang bri makanan keu Abu Bakar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad." Watée geudeungoe lagée nyan lé Yahudi nyan, mak Yahudi nyan tak bisa menahan dirinya. Dia menangis sejadi-jadinya. Geumoe meutok-meutok rubah lam leumô Abu Bakar. Geukheun lé Yahudi nyan, "Aku menyesal. Kemarin ketika dia berikan makanan untukku, aku mencaci dia setiap hari. Tiep-tiep uroe kuteunak Muhammad, tiep-tiep uroe kukheun pungo, tiep-tiep uroe kukheun meutihé, tiep-tiep uroe kukheun hana paih keu Muhammad. Tapi dia berikan makanan dengan lembut ke mulutku. Dia suapkan makanan dengan lemah lembut ke mulutku. Dia berikan air untukku. Dia tak pernah dendam kepadaku dan aku menyesal hari ini." Ikheun lé Yahudi nyan, "Wahai Abu Bakar, hari ini aku ingin masuk Islam pada tanganmu. Berikan tanganmu kepadaku." Ureuëng agam nyan mak geuucap kalimah syahadah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Itu akhlak baginda Rasul. Mak, nyoe sempat keujadian bak tanyoe. Inoe bék takheun jiôh that ilée linto droe tanyoe. Ngaleng noe le. Linto hana geumat sendok lé. Nong phom. Muphom. Pakon phom judoe. Linto hana geumat lé sendok. Muphom hana geumat sendok lé. Meugeuhe tanyoe hana lé. Ha. Hana geumat sendok lé, gobnyan takalakée jaroe siblah. Taroklah jeuet peugah haba nyan mantong, tapi hana geumat sendok lé. Tatuleueng bu lé nyoe, apa tatuleueng keunju? Kabri bu beugét bacut, hana manok lé. Icah bang baroe. Meukeulintô roe dah icah baroe gét. Abah tatuleueng bu keu nyoe meurangkapeue dan keu beungéh tanyoe, beungéh tanyoe. Tapi Rasulullah mak Yahudi. Watée geutuleueng bu, iteunak Nabi. Ikheun pungo, ikheun meurangkapeue, tapi Nabi hana jahat. Nyoe keunong bak tanyoe tuba dah, bahwa bagi deuh. Tapi Nabi Muhammad tidak seperti itu. Mulia that akhlak Nabi tanyoe. Nyoe mak nyoe ék tacontoh lagée Nabi jih keu aulia tanyoe. Beutôi-beutôi gét. Hana leungoe lé. Na mulia Nabi tanyoe. Nyoe bék peugah-peugah maulid tok. Mari ikut akhlak Rasulullah. Ikut akhlak Nabi beugét that. Kamoe nyan di antara jih mak. Toh lom akhlak Nabi nyang mulia bana, termasuk akhlak Nabi nyang mulia, Nabi tawadhu. Nabi tanyoe tawadhu, merendah diri, kon peuhina droe, merendah diri, tak merasa dirinya lebih daripada orang lain. Nabi mak hana merasa leubeh bak gob. Sehingga watée geujak bak saboh teumpat undangan, na ureuëng undang Rasulullah untuk jak pajoh kurma, ataupun jak pajoh barokon makanan berupa ruti dan sebagainya. Nabi geukheun bak sahabat, "Kalian berjalan ke depan, biar aku berjalan di belakang saja. Awak droen jak likeu ju, bah lôn jak likot, likot lôn bah malaikat mantong." Nyan di antara tawadhu Rasulullah. Beliau tidak mau berjalan di hadapan. Dia biarkan sahabatnya ke depan, dia berjalan di belakang sebagai bentuk tawadhu seorang Rasulullah. Toh lom tawadhu Nabi tanyoe. Nabi tanyoe bah pih gobnyan sidroe Nabi, tapi beliau tetap musyawarah dengan para sahabat dalam segala perkara yang ingin beliau lakukan. Watée Nabi keuneuk peugah sipeue-peue, Nabi mak tetap na musyawarah. Nyoe kheun tawadhu. Hana model kheun leungoe ata lôn peugah aju. Hana model peugah nyoe tiep ata lôn peugah sidroe, hana tiep awak kah peugah lé, nyan hana bak Nabi. Tapi Nabi tanyoe tetap bermusyawarah. Bahkan trok bak urusan rumoh tangga, kadang-kadang geutanyong bak sahabat pakriban solusi nyang terbaik untuk rumah tangga. Nyan sosok Rasulullah. Tawadhu. Lawan tawadhu peue? Lawan tawadhu adalah takabbur, sombong. Dan sombong nyoe mak nyoe keuh nyoe peunyakét nyang kayém iduek bak tanyoe. Umbong le model mak. Na umbông ureuëng gara-gara iéleumé, le iéleumé agama, ék teumeubeuet, ék jak ceuramah, ék pula, ék puléng, kadang-kadang ditipée lé iéleumé droe, meurasa gab droe gara-gara geuduek ateueh panggong. Meurasa gab droe gara-gara ka le ureuëng jak beuet bak dayah. Meurasa gab droe gara-gara ka le ureuëng peureulée. Nyan pun adalah bahagian daripada takabur. Tidak ada yang bisa kita banggakan di dunia ini. Mak, nyang kana iéleumé, nyang kana pangkat, nyang kana jabatan, ingat, ketika engkau lahir engkau tak membawa pangkat, ketika engkau lahir kau tak membawa ilmu, ketika engkau lahir kau tak bawa jabatan, ketika engkau lahir kau tak bawa kekayaan. Kaya hana ban lahé, jabatan hana ban lahé, iéleumé hana ban lahé, keupopuleran tanyoe hana ban lahé, bandum titipan Allah, maka tak ada yang perlu dibanggakan. Ladôm na nyang umbông gara-gara aneuëk ureuëng mupo ducoe ureuëng pungo. Umbông. Pakon? Karena yah jameun ataupun cik jameun ureuëng thée lam gampông. Na kheun lom, nyan tan tuha nyan nyoe hana lôn cik-cik lôn raéh-raéh jameun hana. Merasa bangga dengan kejayaan yang pernah dibuat oleh orang tua kita dulu, tak boleh. Hana até umbông gara-gara garis keturunan. Tanyoe aneuëk abu, tanyoe aneuëk abi, tanyoe aneuëk ulama, tanyoe aneuëk bapak pulan, aneuëk bapak pulen, tanyoe aneuëk ureuëng hayeue. Jangan berbangga gara-gara garis keturunan, karena itu tak membuatmu bangga di hadapan Allah Taala. Allah bak hana geunilai tanyoe aneuëk tupo, tapi pakriban tanyoe. Pakriban tanyoe. Watée tamong lam kubu mak, meuranggapo aneuëk jeuet. Lôn teuingat watée geuteumiyueb Sayyidatuna Fatimah, teuingat that lôn mantong. Kiban teuingat abana, geukheun lé Abu Bakar, "Wahai kubu, nyang kamoe keuneuk peuéh lam gata nyoe adalah aneuëk Rasulullah, aneuëk inong keusayang Rasulullah. Nyoe peuleuheung-leuheung kubu beuh, bék meuranggaho beuh." Iteuek lé kubu. Toh mantong nyang éh keunoe meuranggapo aneuëk, peue aneuëk Rasulullah, aneuëk meuranggapo mantong, ateueh nama hana amal bandum keumah. Hana kala aneuëk nyoe aneuëk jih mak watée trok lam kubu. Maka tak usah berbangga dengan siapa kita hari ini. Tupo aneuëk tanyoe, toh tanyoe uroe nyoe bék umbông. Kamoe mak, nyang dara-dara, nyang muda-muda, Allah bri lagak, Allah bri meutaneuet muka, bék umbông deungon keucantikan nyan. Geubri balik honda, tacôm aspal, tiblah muka ija, na jeuet ngulau. Gara-gara sombong. Kamoe, bék umbông. Dan bék gara-gara lewat umbông tanyoe taubah-ubah ciptaan Allah Taala. Meurasa idong agak pesek nyoe hana paih, alah kuubah jeuet paih. Jak luwa nanggroe jak koh idong. Koh idong pesek tamah beurokon bukok idong mancong. Apa na peugah haba kacau? Bang meunoe. Peue lawan? Bak hana syukur keu nikmat nyang Allah bri. Maka ureuëng chik lôn mandum, tanyoe tidak boleh takabur. Moho, bék takabur gara-gara beurokon na keulebihan nyang Allah jok bak tanyoe. Na mak-mak abana nyang jeuet keu ibu kepala sikula, bék mentang-mentang jeuet keu ibu kepala sikula tanyoe meurasa angkuh dan bangga atas jabatan nyang na bak tanyoe. Bék. Bék mak meutuah. Ikot lagée tipe Rasulullah. Dia tinggi, namun dia tak pernah meninggi-ninggikan dirinya. Dia mulia, tapi dia tak pernah memuliakan dirinya. Dia tak berharap dimuliakan. Nabi tanyoe manyang, tapi hana geuharap dipeumanyang lé ureuëng laén. Nyang keu nyan salah saboh akhlak nyang peureulée tacok, taba lam udeb tanyoe, bék meunjadi ureuëng nyang takabur, baik dengan ibadah, baik dengan ileumé, baik dengan garis keturunan, baik dengan pangkat dan jabatan nyang na bak tanyoe. Bék watée jeuet keu peumimpin, jeuet keu ureuëng hai di keunegaraan, tanyoe meurasa rayeuk droe, meurasa angkuh dan takabur dengan jabatan nyang na lam jaroe tanyoe. Nyan bék na. Rasulullah hana galak keu ureuëng takabur, Allah pun hana galak keu ureuëng nyang takabur. Ureuëng chik lôn sidang jamaah nyang dirahmati oleh Allah Taala, nyan adalah tipe Nabi tanyoe. Dari peumeunoe peue, Nabi tidak membalas ketika dicaci. Nabi tanyoe hana pendendam. Nabi tanyoe pemberi. Nabi tanyoe tidak pernah sombong, hana angkuh. Nyoe mak akhlak nyang peureulée tatanom bak tanyoe. Hana leungoe lé, ya. Nyoe akhlak peureulée tanom bak tanyoe. Peue bak ureuëng agam, peue bak ureuëng inong. Bandum peureulée tatanom akhlak nyang mulia nyang na bak pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan peue lam tipe nyang na bak Nabi abana, Nabi selalu tersenyum. Nabi geukhém Nabi. Nabi geukhém. Nyan jikhém niko. Ada hana igoe jikhém niko. Nabi mak geukhém tapi geuh nyan. Apapun keadaan, Nabi selalu tersenyum. Geukhém Nabi. Bahkan teungoh iteunak lé ureuëng, teungoh icaci lé musoh, Nabi tetap tersenyum. Nyan Nabi dia. Senyum termasuk bahagian daripada sedekah. Sedekah keu péng tok. Sedekah keu harta tok. Sedekah beurokon keu makanan tok. Termasuk bahagian sedekah adalah tersenyum. Dan Nabi Muhammad selalu tersenyum. Nabi tersenyum pada para sahabatnya. Nabi teukhém kepada beurokon dengan peurumoh-peurumoh geuh nyan. Teukhém Nabi. Maka tanyoe ureuëng agam, beuruméh senyum. Khém ngon peurumoh. Nyoe hana ngon peurumoh droe, hana khém peurumoh gob, khém tu. Khém ngon peurumoh droe. Meunan cit tanyoe ureuëng inong, khém ngon linto droe. Nyoe hana. Ngon linto hana khém, ngon ureuëng muka eungkôt khém. Watée trok ureuëng muka eungkôt teuhihi, teuhihi. Ngon linto droe khém. Geuwoe linto jak tambeuet. Mak meutuwah, watée linto woe rumoh neutambeuet. Apa na linto lôn hana rheup peutambeuet mah. Maksud jih jak preh linto. Tanyoe ideh bak ruang teungoh, tanyoe bak ruang likot, tateupeue linto. Meunyoe meuteumé jak preh bak pintoe. Neubuka pintoe, watée linto woe geukheun, "Assalamualaikum sayang, alaikumsalam, alaikumsalam cinta." Teuet, taleueng linto. Cok jaroe linto, com, na tom neucom jaroe linto ilée awak droe. Ureuëng hana ureuëng raya beuna-beuna nyoe. Kiban lé. Eunci jaweueb jujur, na neucom jaroe linto. Ya Allah. Pat linto. Ci peue droe pat linto. Kiban na tom geucom jaroe lé ureuëng inong. Kiban lé awak droe. Pakon mak hana com jaroe peue, bée gudang garam peue. Mak meutuwah, com jaroe linto ibadah. Watée geuwoe linto, tapreh nyoe bak pintoe, linto bri taleueng tajaweueb deungon leumah leumbot, tacok jaroe linto tacom. Com jaroe linto, com dhoe linto, mak, pahala ubit raya. Nyoe hana preh uroe raya, com, nyoe teumé maté goh raya ke. Salam ngon linto. Com jaroe linto, watée linto woe tambeuet. Abang hék that lôn kalon, peue ié neujép, jeuet lôn peugah ié kupi, lôn tueng ié. Ié mirah jeuet lôn peugah koloka, ié u jeuet kuék, nyan bak linto. Peue meuheuet nyan. Peugét ié keu linto, keubiet mak. Peutimang linto beugét. Hei, ibu-ibu, hana deungoe lé goe. Neupeutimang linto beugét, keubiet lôn peugah. Nabi watée geuwoe rumoh Nabi, Nabi uroe ubit banggong. Nyoe ubit noe rumoh Nabi leubeh kureueng. Tapi Nabi peue geukheun, "Baiti jannati, rumahku syurgaku." Nabi peugah. Pakon Nabi peugah, "Rumahku syurgaku"? Sabab Nabi watée geuwoe rumoh, na peurumoh nyang begitu pengertian dan perhatian terhadap dia. Peurumoh nyang muphom. Watée geuwoe Nabi rumoh geusambot deungon seunyuman, geuseudiakan ié, geujok peue nyang peureulée Nabi, geupeutrok peue nyang heuet Nabi. Makanya Nabi peukheun, "Baiti jannati, rumahku syurgaku." Nyoe hana rumoh ladôm ka ubit bukon sibreh, payah kheun, "Baiti nari, rumahku neurakaku." Iblih di dalam. Jadilah istri-istri yang baik pada suamimu. Mak, ureueng inong meunyoe hana gét ngon linto, han tamong syeuruga. Kubi peugah ho. Nabi peugah, mak, kon lôn peugah. Nabi peugah lam hadis meunoe, "Al-mar'atu, seorang wanita, idza shallat khamsaha, jika dia salat lima waktu, wa zakat malaha, dia zakati hartanya, wa shamat syahraha, dia puasa bulan Ramadannya, wa hajjat baita rabbiha, dia berhaji ke Baitullah jika dia sanggup untuk pergi ke sana, wa ahsanat farjaha, dia jaga kemaluannya, wa ata'at ba'laha, dia taat pada suaminya, dakhalat jannata rabbiha min ayyi babin sya'at, dia boleh masuk syurga dari mana pintu yang dia inginkan." Ureueng inong meunyoe na seumayang, na puasa, na boh zakeuet watée wajéb, ék haji watée tanggôp, jaga keumaluan, taat keu linto, jeuet tamong syeuruga rot pintoe mantong peureulée teungoh uroe kiamat jeuet tamong mak. Tapi jibalek ju, na seumayang, na puasa, na zakeuet, na haji, jaga keumaluan, tapi ngon linto tabi paki, tabi teupeh até linto, tabi jahat keu linto, han tamong syeuruga mak, awai tamong bak teumpat nyang hana beubahgia ilée teungoh. Maka bék maya-maya ngon linto, tapi linto cék lagée bana wahyu. Gawat linto. Kamoe ho mak. Keu bèk mentang-mentang awak droe dan tu ubé drong ubé raya linto cék lakèe-lakèe po. Hanya. Tidak boleh. Beutakzim keu linto. Mak, haba na baca lam kitab Qurratul Uyun. Neukheun lé Nabi, "Aku lihat pada malam Isra Mi'raj sangat banyak wanita di dalam neraka." Ramé that ureueng inong lam nuraka, lé awak tan tuha, lé kong mudah-mudahan kon. Ramé that Nabi kheun. Sahabat geutanya, "Wahai Rasulullah, kenapa?" Kebanyakan mereka masuk neraka karena ingkar nikmat suami. Le ureueng inong tamong nuraka gara-gara ingkar nikmat suami. Kiban ingkar nikmat suami, haba na? Karena model awak droe kadang-kadang, watèe na peue-peue keu nyoe, gobnyan cit hantom geukhém ngon lôn, hantom tapeuduek. Aneuk ka 12 lagèe bak ina hok nyang hantom khém. Gobnyan cit hantom geukhém ngon lôn. Bak takheun hantom, nyan berarti dia tapeuhana mandum seakan-akan. Gobnyan cit hantom puwoe tapeue. Gobnyan hantom nyoe, hantom jih. Padahai ata linto ka pernah puwoe nyan tanyoe tatuwoe. Linto gèt tanyoe tatuwoe, tapeugah gobnyan cit hantom gèt, hantom gèt ngon lôn. Padahai pernah gèt. Nyan keuh inong ingkar nikmat suami. Ureueng inong nyang ingkar nikmat linto, peugah hana nyoe hana jih, peubrok-peubrok linto, peusakét até linto, mak tamong nuraka. Nyoe woe eunteuk nyang kira-kira na masalah ngon linto, lakèe meu'ah ju. Duek di meunan linto, bang. Bukan linto, hana peugah-peugah haba, hai, ulôn oke. Bang, na jak ceuramah unoe. Na, apa dia nanya? Ata bana peugah unoe dalam, na, keh hau meu'ah. Bermohonlah. Ha, bermohonlah, lakèe bak linto beutem peumeu'ah wajib. Rayu, rayu, rayu beutem peumeu'ah. Sentuh bak até. Pokok jih beutem peumeu'ah. Bak nyoe hana meu'ah bak linto, nyoe keu meu'ah, meu'ah. Bahaya jih. Jadi, ikot lagèe Rasulullah, Rasulullah tabé teuseunyum. Rasulullah geukhém ngon sahabat, Rasulullah geukhém ngon peurumoh. Tanyoe meunan cit, tanyoe ureueng agam takhém ngon ureueng agam, takhém cit ngon peurumoh droe, dan takhém ngon ureueng nyang peureulèe khém beuruméh. Tanyoe nyoe ruméh mak meutuwah, tanyoe nyoe ruméh mulia, alhamdulillah, tapi cit muka lagèe boh krueng tabi. Neumudah awak droe neubuka keudè, neubuka gorengan ka. Neubuka gorengan. Trok ureueng bloe gorengan ka na tahu isi. Hana teumé isi lom peue nyang nyan. Nyan na tabloe lé teungoh badan nyoe. Tapi nyoe muka ruméh teungoh lé isi deh. Adék duek lé dak nyoe hana trép nyan. Muka teukhém ruméh insya Allah ramé ureueng bloe. Tapi nyoe muka boh, haba na ureueng meubloe hana gèt talayani peulanggang tanyoe, hana toe bloe lé bak teumpat tanyoe. Maka senyum itu adalah sesuatu yang berharga. Geuyue khém. Nabi peugah lam hadis, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqatun laka." Senyummu untuk saudaramu itu adalah sedekah untuknya. Khém teudeukah mak. Nyang khém ngon linto teudeukah keu linto. Nyang khém ngon sahabat teudeukah keu sahabat. Nyang khém keupada sesama muslim berarti sedekah pada muslim. Takhém dalam artian tanyoe tapeumulia. Kheun khém untuk nyang jeuet keu desya, nyan han jeuet cit. Maka tajaga. Nyan di antara akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sering tersenyum, tersenyum kepada orang lain. Nyang gèt that tanyoe nantong Ahmad. Nyang gèt that tanyoe, adak jih tanyoe deungon tutah gob bèk teupeue nyang gèt that tanyoe. Tanyoe deungon na masalah, tanyoe deungon tutah, tanyoe deungon na peue-peue. Tapi bak mata ureueng pike tanyoe hana masalah, nyang gèt that bak Allah Taala. Ureueng nyang ék tom musibah, ureueng nyang ék tom masalah, ureueng nyang ék tom peurokeun deurita lam udép sehingga gob hana teupeue tanyoe bahagia, tapi ureueng nyan mulia that bak Allah Taala. Nyan geuyue lagèe nyan seulama mantong mungken. Tapi ka han mungken lé keubiet-biet, ka peureulèe talakèe bantu bak ngon, peureulèe lakèe bantu bak akak, bak abang, ka peureulèe tapeugah hal, baru tapeugah. Tapi seulama mungken tapeutom, ureueng bah kalon keubahagiaan mantong bak muka tanyoe. Pike hayeue that geuh nyan, tapi dikém-kém, bak status tapi kém hantom mo game tigo nyan hayeue that udép. Padahai tanyoe na cit masalah rumoh, sakét cit aneuk, sakét cit peurumoh, na cit hana bayeue utang, kadang-kadang hana cit péng, kadang-kadang hana cit eungkôt, kadang-kadang hana cit bu. Tapi nyang jiteupeue lé gob peue, dia selalu tersenyum bahagia. Nyan ureueng kok gèt bak Allah Taala. Pakon mak, dia hanya curahkan masalahnya pada Allah Taala, bukan pada manusia lainnya. Nyoe hana, bacut na masalah ngon linto, tuléh ju bak broken, bak Facebook. Linto lagèe geulanteue dah tuléh. Ubé na ureueng teupeue mandum nyoe ngon paké linto. Na masalah bacut tuléh bak status. Sakét that. Ureuëng dipuju tanyoe teungoh na masalah. Bagah-bagah tapeuék tanyoe. Padahai mak meutuah seugét-gét tanyoe, meunyoe tanyoe ék tapeudeuh nyang gét sabe bak ureuëng laén, nyan meutuah that. Tanyoe ka hana mak beda uroe nyoe khém bri teungoh ka hana khém lé. Ka. Jadi puju peue keu masalah, oh. Mak meutuah, neuci khém sabe, peue teungoh teunang, peue teungoh susah, neukhém sabe sehingga tanyoe dianggap lé ureuëng bahagia sabe, hana deuh susah bak gob. Hanya tapeudeuh susah bak Allah watée taduek lam kama sidroe tamoe dikeue Allah Taala, "Ya Allah, aneuëk lôn sakét, ya Allah, neubri beupuléh. Keuluwarga lôn, ya Allah, na masalah, neubri beugleh masalah. Ya Allah, lôn na utang, neubri bak lôn bayeue utang. Ya Allah, lôn pulan lôn sakét, neubri, ya Allah, pulan puléh." Talakée bak Allah Taala, sidroe tamoe. Tapi watée meurumpok ngon ureuëng, tabi-tabi tapasang muka bahagia. Dia adalah orang yang sangat baik. Mari mencoba. Selamat mencoba ibu-ibu dan tuha. Beuh? Siap, Bu? Ha? Cumun inoe ubé raya. Oh, ban tadum tupet, kiban rencana khém lom. Teutap takhém, khém, khém bunyi-bunyi. Takhém. Peue makna keuneuk peugah mak? Tersenyumlah. Peue teungoh susah, peue teungoh na masalah, peue teungoh bahagia, tersenyum. Karena watée takhém tanyoe tabi-tabi jeuet keu ibadat, peue bahagia, peue teungoh susah, khém tabi, insya Allah. Kan ka siap, mak? Awak teuh siap mata ke mana? Ha. Meunoe maulid inoe. Nyoe bunoe maulid inoe. Jadi awak droe ka hék ribu klam ah. Beupoh ka. Ka poh 22, 25. Tiap teuk. Bunoe meulayeue 9.30. Seungoh jeuem teuk ka jeuet, insya Allah na peunyawöng. Ka. Ka, mak. Nyan di antara sifeuet Rasulullah. Mak meutuwah, neukalon keunoe lé. Bak ujong tulisan nyang na tuléh, "Mari meningkatkan lom rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nyan duka mak tanyoe payah cinta keu Nabi. Mak meutuwah, tanyoe payah tacinta keu Nabi, payah sayang keu Nabi, karena ureuëng nyang paleng weueh keu tanyoe keu Nabi. Nyang paleng sayang keu tanyoe Nabi Muhammad, mak, hana laén. Weueh that Nabi keu tanyoe. Weueh that, mak. Bukti weueh Nabi keu tanyoe, Nabi Muhammad telah berjuang, mak, 23 tahun untuk membawa agama Islam. Pakon Nabi geumat agama Islam? Agar tanyoe jeuet meuteumé kiban rasa iman pada Allah Taala. Jeuet tadukri seumayang, jeuet tadukri puasa, jeuet tadukri ibadat. Nyang deungon ibadat nyoe tanyoe akan seulamat dunia wal akhirah. Ibu-ibu, mari berpikir sebentar. Mak, tangkira hana geuutus Nabi Muhammad lé Allah, tangkira hana geuba agama lé Nabi Muhammad, meusidroe ureuëng di Sibreh nyoe hana turi Allah uroe nyoe. Meusidroe ureuëng di Sibreh nyoe hana teupeu seumayang uroe nyoe. Meusidroe ureuëng di Sibreh nyoe hana teupeu puasa uroe nyoe. Hana dakwah lagée malam nyoe, hana acara maulid, hana khutbah Jumat, hana taraweh, hana ibadat meurangkapeue, mak, ureuëng bandum lalée seumbah patong. Ureuëng lalée lam keumaksiatan, ureuëng lalée lam peurzinaan, ureuëng lalée lam buet-buet beutôi dum meunyoe andai kata hana Nabi. Tapi kareuna na Nabi, uroe nyoe ka na iman lam até tanyoe, mak, trok nyoe meulalui Nabi, rot sahabat, rot tabi'in, rot ulama, meunyebar keunoe Aceh, bak indatu tanyoe sampoe trok bak tanyoe sehingga tanyoe uroe nyoe ka tateumé iman. Pane iman nyoe? Dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tatukri teumayang, pane teumayang? Dari Rasulullah. Tatu'oh puasa, pane puasa? Dari Rasulullah. Tatu'oh ibadat dari nyang ubit sampoe nyang rayeuk, pane? Dari Rasulullah. Taturi toh desya nyang ubit sampoe desya nyang rayeuk, pane? Dari Rasulullah. Nyang inti jih peue, mak meutuwah? Ata geuba lé Nabi, ata geupeurunoe lé Nabi geutanyoe bandum untuk keubaikan tanyoe dunia wal akhirah. Ibu-ibu nyang dirahmati oleh Allah Taala, siat mak, tateumiki siat kheun. Neuci bayang mak meutuwah, meunyoe mak, i gampông tanyoe meusidroe teungku hana, ureuëng peubuet aleh ba hana, ureuëng peubuet kitab hana, ureuëng jak ceuramah buleuen puasa hana, ulama hana, teungku hana, ustaz hana, ibu-ibu peurunoe aleh ba hana, meusidroe hana tapeurunoe lé iéleumé agama inoe i gampông tanyoe. Ék jeuet ngulang keu ureuëng aneuëk-aneuëk tanyoe kira-kira? Quran hana jibeuet lé. Adab ngon ureuëng chik han jitu'oh lé. Adab ngon gurée han jitu'oh lé. Nyang tuha han jituri, nyang muda han jituri, nyang aneuëk miet han jitutoe. Andai kata hana, mak. Maka jih peue peugah lé Nabi, "Laulal ulama lakanan nasu kal bahaim." Andai kata hana ulama, sungguh manusia nyoe lagée binatang mandum. Meunyoe hana ulama, tanyoe lagée binatang, nyoe hana nabi kiban. Na ulama karena na nabi. Al ulama warasatul anbiya, ulama ini pewaris para nabi. Trok ileumé bak ulama gara-gara na nabi. Meunyoe hana ulama, tanyoe lagée binatang, nyoe hana nabi lagée peue tanyoe? Maka abana peugah mak bunoe, nyang paleng tayang geutanyoe Nabi Muhammad, beliau berjuang dulu. Geulawan kafé, geulawan geurokeun aneuk panah, geulawan tombak demi beu-ék trok iman bak tanyoe, beu-ék trok seumayang bak tanyoe, beu-ék trok ibadah bak tanyoe. Dengan ibadah, solat, puasa, zakat, dengan segala jenis bentuk ibadah, ujong jih tanyoe i donya bahagia watée maté luwah kubu, 'oh geubangkét teungoh tamong syeuruga ngon ibadat nyang geupeurunoe lé Nabi Muhammad. Meunyoe hana ulama lagée binatang, nyoe hana nabi, hana payah kira lé mak pakriban hi. Uroe nyoe mantong mak meutuwah, inoe bak meuseujid Tan Tuha, nyoe buleuen puasa mungken na tiep-tiep malam pidato. 'Oh watée buleuen Maulud na acara lagée nyoe, mantong na khutubah bak meuseujid Lam Krak, bak meuseujid Lam Leue mak. Mantong na ureuëng teumeubeuet bak meulatah, na trok Teungku Ibnu keunoe gampông dan teungku-teungku laén. Meudum na ureuëng teumeubeuet, na acara watée buleuen puasa, watée traweh, na khutubah bak meuseujid, na peuceuramah watée Maulud, na ceuramah bak Isra Mi'raj. Meuna acara lagée nyoe mantong, padum na reuloh ureuëng keu uroe nyoe. Na acara mantong dah. Na ulama mantong. Meunyoe hana lé meusidroe ulama nyan, kira-kira pakriban cucu cicit tanyoe teungoh nyoe? Maka nyoe dum hana ulama lagée nyang keujadian, nyoe hana nabi pakriban kira-kira. Maka jih Rasulullah sebagai manusia nyang paleng weueh geutanyoe, dari sidroe geupeujuang geubeuet agama Islam sampai trok keunoe bak tanyoe melalui para alim ulama dum. Hana laén nyang leubeh weueh geutanyoe melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pantas tanyoe tatayang keu Nabi, pantas tacinta keu Nabi. Malah teungoh uroe kiamat, Rasulullah mak meutuwah han ilée geutamong syeuruga nyoe gohlom abéh geujak peurumoh umat lam nuraka. Nabi Muhammad seutia that-that neujak cok umat lam nuraka. Nuraka tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat neumita. Meunan geukheun lé ureuëng tuha nyang lam liki awai beurokon. Peue makna jih? Nabi Muhammad seutia bukan hanya di dunia, bahkan uroe akhirat singoh Nabi Muhammad mantong geutueng tanyoe, geutamuek lam nuraka, geujak cok umat nyang jatah lam nuraka nyang geupeuteungoh lé Nabi, saking weueh Nabi geutanyoe. Mak meutuwah, geupeugah lé Saidina Ali, watée Rasulullah tu nyang ka agak gadôh, watée Nabi keu sakaratul maut, Nabi keuneuk abéh umu, watée tu Nabi ka mulai gadôh-gadôh. Ali geupeuduek geulinyueng bak babah Nabi. Maka geudeungoe lé Saidina Ali, Nabi menyebutkan, "Ummati, ummati, ummati, umatku, umatku, umatku." Nabi hana kheun, "Zaujati, zaujati, zaujati, istriku, istriku, istriku." Tapi dia katakan, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyan nyang teubiet rot babah Nabi geutanyoe. Weueh that mak Nabi geutanyoe. Cinta that Nabi geutanyoe. Maka perayaan Maulid nyang tanyoe peugét lagée nyoe, nyoe mudah-mudahan ngon tapeugét lagée nyoe beu-ék meutamah rasa cinta tanyoe keu Nabi mak. 'Oh ban tadeungoe akhlak Nabi gét that, Nabi hana jahat, Nabi hana kuéh, Nabi hana deundam. Seumoga até tanyoe beumakin rindu keu Rasulullah. Mak meutuwah, meunyoe lam até awak droe na cinta keu Nabi, Nabi cinta keu awak droe. Meunyoe lam até awak droe na rindu ingin memandang Nabi, Nabi pun rindu memandang kalian. Jika di hati kalian rindu ingin berjumpa dengan Nabi, maka Nabi pun rindu berjumpa dengan kita. Mak, ureuëng syiek lôn mandum nyang berbahagia. Nyoe neupeugét acara Maulid nyoe beutôi mak karena cinta keu Nabi? Beutôi. Kadang terpaksa gara-gara pat keuchik pakat, ha? Ha? Sabab na gampông watée keuneuk peugét rapat Maulid tujoh droe awak teubiet. Kaka padahai na 100 boh kaka, tujoh droe awak teubiet. Dah peugah teubiet bagi péng PKH. Na gampông watée pakat peugét rapat Maulid, tujoh droe awak teubiet. Adak meudeh bak pih hana-hana péng lé, kon teubiet lé untuk peuramé. Nyoe hana model, hana teubiet ju. Kadang mak, maka jih lôn tanyong, nyoe awak droe ka neupeugét Maulid bunoe, neukhanduri jih nyoe, beutôi trok bak até mak? Kubiet. Meunyoe beutôi trok bak até mak, Nabi akan geubalah keubaikan awak droe. Tapi meunyoe hana ikhlas, bah pih rayeuk hana peugét, hana faedah jih. Beutrok bak até. Bah pih taboh idang neuteubiet keunoe bak meulatah untuk khanduri, meunyoe trok bak até watée neupeulaku, insya Allah jeuet sibagai ureuëng peurayeuk uroe lahé Nabi. Dan Nabi geupeugah lam hadis, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Barang siapa membesarkan hari kelahiranku, memuliakan hari kelahiranku, adalah aku yang memberikan syafaat untuk dia di hari kiamat kelak. Nyang bantu tanyoe uroe kiamat teungoh mak adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana laén. Gobnyan nyang bantu. Haba na mak pakon geubantu lam padang mahsyar. Mak meutuwah, awak droen, meunyoe neujak bak saboh teumpat mantong neubeudôh dari inoe di Aceh, neujak u Malaysia, trok keudeh peureulée peumandu mak, peureulée ureuëng ba nyoe keunoe hotel, keunoe teumpat, keunoe tujuan, peureulée. Teungoh uroe kiamat mak, ubena manusia dari masa Nabi Adam sampai manusia terakhir neubangkit lé Allah Taala bandum, geupeutaho bandum padum na ureuëng uroe nyan. Geupeugah lam riwayat, watée tapeuduek aki tanyoe, siribée boh aki gob yue aki droe, deungon na meutak-tak ureuëng teungoh. Lam keuadaan meutak-tak lagée nyan keuh peureulée bantuan, peureulée geutulông. Yah tanyoe hana tulông tanyoe, mak tanyoe hana tulông tanyoe. Bak masa nyan, nyang bisa meunolong hanya Nabi Muhammad. Bahkan nabi-nabi laén bandum peuleueh droe. Geupeugah lam kitab Tanbihul Ghafilin mak, watée kiamat ka teujadi, manusia ka geubangkit mandum, ka geupeutaho tanyoe mandum lam padang mahsyar. Mata uroe teujingkai ateueh ulée. Aleue teumpat tajak dari pirak Allah peugét mak. Na ureuëng nyang ngop ngon reuôh droe éh teumét, na ureuëng ngop ngon reuôh droe éh teuôt, na ureuëng ngop ngon reuôh droe éh kiéng, na ureuëng ngop ngon reuôh droe éh dada, na ureuëng ngop ngon reuôh droe éh idong. Phuek ngon reuôh droe ureuëng maksiet bak masa nyan. Ureuëng apoh apah, reuôh reuah, susah payah, meu-éh meuáh lam padang mahsyar, tu'um hana pat peugah. Lam teungoh keuadaan lagée nyan, kheun ureuëng nyang kheun, tajak bak Nabi Adam talakée tulông, beugeubri syufaat keu tanyoe supaya jeuet bagaih glah, nyang tamong syeuruga tamong syeuruga ju, tamong neuraka neuraka ju. Maka beudôh tanyoe mandum jak bak Nabi Adam. Trok bak Nabi Adam tanyoe kheun, "Ya Abal Basyar, wahai ayah para manusia, berikan syufaat untuk kami, bantu kami. Kami lam keadaan susah, kami ingin agar kami segera dihukum. Yang jatah masuk syurga ke syurga, yang jatah masuk neraka ke neraka. Bantu kami, wahai Nabi Adam." Geuteuôt Nabi Adam, "Lôn hanjeuet lôn bantu uroe nyoe. Lôn malée ngon Allah, karena masa lam syurga pernah lôn pajoh boh khuldi, boh kayée nyang Allah larang. Gara-gara nyan, uroe nyoe hanjeuet lôn bantu. Lôn meudroe hana pat peuglah uroe nyoe. Jak awak gata nyoe keudeh bak Nabi Nuh." Nabi Adam hanjeuet geubri syufaat keu tanyoe. Beudôh tanyoe jak bak Nabi Nuh. Trok bak Nabi Nuh takheun, "Ya Nabi Allah Nuh, neubantu kamoe, neubri syufaat keu kamoe, neubri kamoe neulakée bak Allah agar geuhuköm ju kamoe jatah syurga syurga, jatah neuraka neuraka." Maka teuôt Nabi Nuh, "Wahai para manusia semuanya, aku tak bisa membantu kalian hari ini. Tak ada syufaat yang bisa kuberikan untuk kalian. Aku malu dengan Allah karena ketika aku berdakwah dahulu kala, aku mendoakan umatku agar ditenggelamkan dalam air. Lôn malée ngon Allah gara-gara lôn lakée bak Allah beungop umat lôn watée lôn dakwah jameun." Ada cerita bana peugah meunoe. Nabi Nuh han geujeuet peugah sapeue lé watée uroe kiamat. Kheun Nabi Nuh, "Hai bandum manusia, beudôh gata nyoe jak keudeh uroe kheun bak Nabi Ibrahim." Beudôh manusia mandum jak bak Nabi Ibrahim. Trok bak Nabi Ibrahim, "Wahai Nabi Allah Ibrahim, wahai Khalilullah, bantulah kami semuanya, berikan syufaat untuk kami." Maka teuôt Nabi Ibrahim, "Wahai para manusia, aku tak bisa membantu kalian. Tak ada syufaat yang bisa kuberikan untuk kalian. Aku malu dengan Allah karena aku pernah membalikkan tiga kalimat untuk menyelamatkan diriku. Lôn malée ngon Allah karena pernah lôn balek lhée krak haba untuk seulamat droe watée lôn masa udeb. Nyang pertama, lôn kheun bak Raja Namrud watée pakat lôn berburu binatang jak u glé, 'Wahai Raja Namrud, inni saqimun, lôn teungoh sakét, han ék lôn jak berburu ngon gata nyoe.' Padahai lôn hana sakét, keubeutulan han ék kujak ngon awak kafé nyan. Nyang keudua, lôn phok patong-patong bak teumpat peunyembahan beurhala. Patong cék lôn phok bandum. Lôn cok kapak, lôn gantung bak patong paleng rayeuk. Watée diwoe Raja Namrud, ditanyong soe phok patong nyan, lôn peugah, nyang tukang phok patong nyoe adalah patong nyang paleng rayeuk nyang kapak ka meulhab bak takue jih. Nyang keulhée, watée lôn jak ngon Siti Sarah meurumpok sidroe raja. Raja nyan meunyoe lôn peugah inong icok, nyoe lôn peugah adék han icok. Lôn peugah Siti Sarah sebagai adék lôn bak raja nyan. Lhée krak kalimat lôn balek untuk peuseulamat nyawöng. Gara-gara nyan lôn han kujeuet peugah haba sapeue lé uroe nyoe ngon Allah Taala. Kheun Nabi Ibrahim, "Beudôh gata nyoe mandum beurangkat jak keudeh bak Nabi Musa." Jak tanyoe bak Nabi Musa lakée tulông, "Wahai Nabi Musa, bantulah kami, berikan syafaat untuk kami, berikan bantuan untuk kami hari ini agar segera kami dihukumkan oleh Allah Taala. Nyang gét jitamong syurga, nyang brok jitamong neuraka." Maka bak saat nyan teuôt Nabi Musa, "Wahai para manusia, uroe nyoe lôn han jeuet lôn bri syafaat malée lôn ngon Allah, kareuna jameun watée lôn beudakwah di kalangan Bani Israel, na awak Bani Israel jimuloh ngon awak Kubti. Watée lôn jak peuglah, bak lôn peuglah ureuëng muloh nyan, rubah sidroe abéh umu. Malée lôn ngon Allah Taala gara-gara lôn jeuet keu abéh umu gob jameun sidroe. Jak gata nyoe bak Nabi Isa lakée tulông." Beudôh manusia mandum mak jak bak Nabi Isa. Trok bak Nabi Isa, takheun lé tanyoe mandum, "Wahai Nabi Allah Isa, berikan syafaat untuk kami, bantulah kami." Maka Nabi Isa pun geuteuôt, "Tidak ada syafaat untuk kalian hari ini. Aku malu dengan Allah karena aku dianggap sebagai anak Allah, karena aku dianggap sebagai Tuhan oleh kaum Nasrani. Aku malu kepada Allah karena dianggap sebagai anak Tuhan. Aku dianggap sebagai anak Allah. Pergilah kalian kepada Muhammad. Dialah penutup segala nabi, dialah imam segala rasul, dialah pemimpin segala nabi. Datanglah ke sana." Beudôh tanyoe jak bak Nabi Muhammad mak watée lam padang mahsyar singoh. Trok bak Nabi Muhammad, maka takheun lé tanyoe, "Wahai Rasulullah, wahai Rasulullah, wahai Habibullah, berikan syafaat untuk kami. Bantulah kami dalam keadaan yang sangat luar biasa ini." Maka Nabi tanyoe geubeudôh mak geumaju likeu, geudong Nabi tanyoe geusujud. Maka lam sujud nyan Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Irfa' ra'saka ya Muhammad. Angkat kepalamu, wahai Muhammad. Isfa', berikan syafaat untuk siapa pun yang engkau ingin berikan syafaat. Bantulah siapa pun yang engkau ingin membantu." Hanya Nabi syafaat, syafaat Nabi Muhammad lah mak yang bisa membantu tanyoe uroe kiamat singoh. Rot Nabi Muhammad. Beudôh Nabi Muhammad, geusyafaatkanlah. Mak meutuwah, nang tutoe phon tamong syurga, mak. Mak, hareuem tamong syurga keu umat laén, nyoe goh tamong umat Nabi Muhammad. Tanyoe nyang terakhir, tapi tanyoe nyang paling awal. Tanyoe nyang keuneulheueh, tapi tanyoe nyang paling phon. Syurga hareuem keu umat laén, lam gohlom tamong umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padum na mulia tanyoe. Tanyoe pih nyang meurumpok syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sementara nabi-nabi laén bandum peuleueh droe, mandum hana jibantu. Watée na Nabi Muhammad, baru jeuet geubantu. Dari Nabi Muhammad, watée ka na syafaat nyang rayeuk bak Nabi Muhammad, baru nabi-nabi laén bisa bekerja membantu umat-umatnya. Dan ingatlah, kitalah umat yang paling awal masuk syurga sebelum umat-umat yang lain. Nang dukung pakon mulia tanyoe, karena mulia Nabi Muhammad. Nang dukung tinggi tanyoe, karena tinggi Nabi Muhammad. Mak, tanyoe umu 63 thon, 60 thon. Umat-umat awai umu meureutoh thon. Tapi ibadah tanyoe sebanding ngon ibadah umat-umat laén. Pakon? Geupeumulia lé Allah Taala. Umat Nabi Muhammad cék-cék, umat Nabi Muhammad miet-miet umu, umat Nabi Muhammad mak beurok kheun hana geubri kaya-kaya. Pakon? Le hikmah. Hana geubri rayeuk lagée umat-umat awai, tapi geubri rayeuk pahala keu tanyoe umat dua. Le that faedah jeuet keu umat Nabi Muhammad. Mak, meunyoe lam até hana cinta keu Nabi Muhammad, maka hana keubaikan lam bak tanyoe. Sebagai beuntuk cinta awak droe keu Nabi Muhammad, salah saboh jih perbanyak sholawat untuk beliau. Na geumeuseulaweuet mandum awak tan tuha? Na, alhamdulillah. Padub goe? Na, bana nyoe na imoe aneuk, oh beuéh. Mak, paleng kureueng tiroe timalam 300 goe seulaweuet untuk baginda. Paleng kureueng. Padub goe? Padub goe? Meuteumé. Jih han ju keuh. Meudeh kan geurée meucue han, han cék tuha lôn. Mak, tigoe taseulaweuet keu Nabi, geupeuamphon desya 10 boh, geubri pahala 10 boh, geupeuék pangkat 10 boh bak Allah Taala. Tigoe. Tigoe taseulaweuet keu Nabi, geupeuamphon desya 10 boh, geubri pahala 10 boh, geupeuék pangkat deurajat 10 boh bak Allah Taala. Na rayeuk. Nyoe istighfar, tigoe ta-istighfar hanya menghapus dosa. Tapi nyoe teulaweuet, lheueh geutampôh dosa, geubri pahala dan geupeuék pangkat bak Allah Taala. Nyan teulaweuet. Maka perbanyak baca salawat. Preh lé abana tanyong inoe di lam tuha, na nyang han jeuet teulaweuet. Jeuet teulaweuet mandum. Kadang na paham hareuem seulaweuet. Han jeuet teulaweuet keu Nabi Muhammad, na lam tuha. Sabab nyoe na mak yo jih lôn. Jeuet keu teubiet lôn ureueng. Lôn peugah ceurita saboh teuk keuneuk lheueh na tapiôh. Di Meukah, na sidroe ureueng agam bernama Syekh Farazdak. Di Meukah na sidroe ureueng agam bernama Syekh Farazdak. Syekh Farazdak nyoe tiep-tiep thon geuék haji. Tiep-tiep thon geujak haji mak. Lheueh geulakukan ibadah haji di Meukah, geujak gobnyan keudeh u Madinah untuk jak ziarah kubu Nabi. Watée trok bak kubu Nabi, Syekh Farazdak nyoe tabi-tabi geubaca seulaweuet cukôp lheueh-lheueh seulaweuet. Baca seulaweuet, geubaca qasidah, geubaca uroe kheun diki-diki nyang meunyangkot deungon Nabi. Tabi-tabi lagée nyan. Sehingga bak siuroe, watée Syekh Farazdak geuduek binéh kubu Nabi geubaca seulaweuet dan geubaca qasidah, trok sidroe ureueng agam. Trok ureueng agam tuha nyan geukheun bak Syekh Farazdak, "Hai Syekh, eunteuk watée lheueh seumayang luho, tawoe rumoh lôn tameukhanduri di." Keubeutulan Syekh Farazdak han geuturi ureueng agam nyan, tapi geuseuôt cit, "Gét, eunteuk tawoe, tajak rumoh droe eunteuk." Meunan lheueh seumayang luho, geubeurangkat Syekh Farazdak keudeh bak rumoh ureueng agam nyang pakat pajoh khanduri luho. Watée trok keudeh rumoh, geurôk pintoe. Geukheun lé ureueng agam pakat pajoh bu, "Hai Syekh Farazdak, lôn paleng beunci lôn kalon ureueng teulaweuet keu Muhammad. Lôn paleng palak kalon ureueng nyang baca-baca qasidah nyang pujoe-pujoe Muhammad. Hai kalon lôn nyan. Dan bunoe lôn deungoe droe neuteulaweuet, lôn deungoe droe bunoe neupujoe-pujoe Muhammad deungon qasidah nyang droe baca, ngon syair nyang droe baca. Dan lôn beunci that keu droe. Inoe Syekh Farazdak droe kukoh lidah." Geuikat aki Syekh Farazdak, geuikat jaroe lé ureueng agam nyan, kareuna Syekh Farazdak ka tuha leumoh gobnyan. Geulhô geutarek lidah geukoh ngon teng, greuek geukoh. Putôh lidah Syekh Farazdak. Watée ka putôh geukheun lé ureueng agam nyan, "Hai Syekh Farazdak, nyoe pat acok teuma lidah, ho? Ka balek lam bak kubu Muhammad, kajak teulaweuet lom. Kajak baca qasidah lom." Geuteubiet Syekh Farazdak lam keuadaan lidah ka putôh teubiet darah teuma. Geujak bak teumpat peudong darah jak meu-ubat. Lheueh ka idong darah ka lheueh gantoe bajée-bajée, lidah ka putôh tikhan, geutamong teuma lam Masjid Madinah, geudong binéh kubu Nabi. Geukheun lé Syekh Farazdak, peue kheun lé gobnyan? "Ya Allah, meunyoe Droen, ya Allah, seunang deungon seulaweuet dan qasidah nyang lôn baca untuk Rasulullah, dan meunyoe Nabi Droen pun Nabi Muhammad seunang deungon seulaweuet dan qasidah nyang lôn baca ngon abah lôn, gobnyan pih seunang. Ya Allah, meunyoe Droen seunang, Nabi seunang deungon qasidah nyang lôn baca ngon abah lôn, seulaweuet nyang lôn baca ngon abah lôn, ya Allah, neupulang teuma lidah lôn, kareuna lôn hana peureulée lidah keucuali untuk lôn pujoe Droen dan lôn pujoe Nabi Droen. Tapi, ya Allah, meunyoe Droen hana seunang, Nabi Droen hana seunang deungon seulaweuet dan qasidah nyang lôn baca untuk Rasulullah, maka bék pulang lé lidah keu lôn, ya Allah, kareuna lôn hana peureulée lidah keucuali untuk lôn pujoe-pujoe Droen dan lôn pujoe Nabi Droen, ya Allah." Nyan geukheun lé Syekh Farazdak binéh kubu Nabi. Lheueh kheun lagée nyan mak geujak teuk bak sagoe masjid geujak éh nyan. Sakét that lidah ka geuteuh lé beurubah rup. Teungeut teuk, lam teungeut nyan Syekh Farazdak deuh kalon Rasulullah lam lumpoe gobnyan. Rasulullah geujak geumat ujong lidah lam lumpoe Syekh Farazdak. Meunan trok bak Syekh Farazdak geukheun Rasulullah, "Syekh Farazdak, ci peuhaba bah lôn tambong teuma lidah." Maka geucok lidah nyan lé Nabi, geupeuduek bak abah Syekh Farazdak lam lumpoe gobnyan mak, meutambong teuma lagée thon. Watée jaga Syekh Farazdak bak teungeut gobnyan, lidah ka lagée thon teuma. Abang geumat woe ka na teuma nyan. Watée lidah ka na teuma, geubalek binéh kubu Nabi geujak baca lom seulaweuet, ubé ék seulaweuet nyan. Na padub uroe di Madinah, geuwoe lah keudeh u gampông, geuwoe teuma u Meukah. Nyan ka habéh bak thon nyan. Watée thon likeu, geujak lom haji. Thon likeu, enteuk meunoe thon 2012, nyoe 2013. Geujak lom haji. Watée lheueh Meukah, geujak lom Madinah jak kunjong kubur Nabi. Watée trok bak kubur Nabi, geuseulaweuet lom lagée uroe nyan mak. Geubaca qasidah lom. Teungoh-teungoh gobnyan seulaweuet, teungoh-teungoh gobnyan baca qasidah, na sidroe aneuk muda jak bak gobnyan geukheun, "Syekh, eunteuk lheueh luho tawoe rumoh lôn tapajoh bu ideh jeuet." Ingat latih Syekh nyan, goe likot lidah kèe, goh nyoe peue lom uroe nyoe. Kuwoe beubèk nyoe, ingat latih nyan. Jeuet Syekh nyang muda nyan. Alah jeuet gèt tawoe, bèk brôk tan ingat latih nyan, bèk brôk sangka, jeuet tawoe rumoh droen teuk pajoh khanduri nyan. Lheueh seumayang luhô geuwoe teuk, watèe geuwoe bak rumoh aneuk muda nyan mak, jalan ata geuba Syekh nyan, tama lagèe jalan ata iba goe likot. Teuingat latih nyan, nyoe hi jalan tan tuha. Nyoe jalan iba lôn uroe nyan, oh. Paih trok rumoh aneuk muda nyan, beutôi-beutôi bak rumoh teumpat ikoh lidah nyan thô likot. Teuingat latih kutamong beubèk, oh. Aneuk muda nyan buka pintoe. Syekh tamong, Syekh silakan, buka nyan dalam nyan. Alah kutamong nyoe. Geutamong teuk, watèe geutamong itôp pintoe lé aneuk muda nyan, lam rumoh na saboh peunjara nyang teubuat dari jeruji beusi. Na peunjara saboh. Lam peunjara nyan na saboh tibeng ubé raya lheueh mak, tibeng ubé raya. Geukheun lé Syekh Baradah, "Hai aneuk muda, pakon lam rumoh takurong tibeng? Pakon han luwa mantong?" Geukheun lé aneuk muda nyan, "Wahai Syekh Baradah, lôn ba droen keunoe kareuna nyoe kheueh nyan. Na teuingat droe ureueng koh lidah droe thô likot. Teuingat keu nyan, nyang koh lidah droe goe likot Syekh Baradah ayah lôn. Meulikot droe teubiet bak rumoh lôn, ayah geukutuk jeuet keu tibeng lé Allah Taala, nyang keu nyan ayah lôn nyan. Nyang koh lidah droe gara-gara teulaweue keu Rasulullah. Nyoe ayah lôn nyan. Lôn ba droen keunoe, lôn keuneuk lakèe ridho, lôn keuneuk lakèe meu'ah ateueh nama ayah lôn, neupeumeu'ah ayah lôn Syekh Baradah, neupeumeu'ah. Neupeuamphon desya ayah lôn, bèk neupatoe latih lé keusalahan gobnyan ateueh uroe nyan, neupeumeu'ah, supaya jeuet glah ayah lôn bèk kumat lé ngon droen nyan." Geuteuek Syekh Baradah, "Hai aneuk meutuwah, ka lôn peumeu'ah ayah gata, ka lôn peugleh hana tapeue lé gobnyan ngon lôn, ka lôn peumeu'ah, hana lôn ingat lé keu lidah lôn lé koh nyan, ka lôn peumeu'ah gobnyan." Watèe lheueh geukheun lé Syekh Baradah uroe nyan lagèe nyan, reubah tibeng nyan mak maté, nyang kura ka meunoe. Maka jih nyang kira-kira peugah hareuem teulaweue, peuleuheue, glé toe, bèk payah pinah kakak lagèe nyan. Beuh. Man jeuet-jeuet cit mangat pinah, tinggai balek keu deh ju nyan deh. Nyan neukalon mak ureueng beunci keu teulaweue. Beunci keu teulaweue, lam geukoh lidah ureueng teulaweue, lam geukutuk lé Allah Taala jeuet keu tibeng. Mak. Oh. Teulaweue nyan buet beutôi beuh. Peue na teupeue awak droe? Mak meutuwah. Nyan neukalon mulia teulaweue. Allah geuyue tanyoe teumayang, tapi Allah hana teumayang. Nyoe kan protes Allah. Enti mak lé. Allah geuyue tanyoe teumayang lam Al-Qur'an, tapi Allah hana teumayang. Lam Al-Qur'an Allah geuyue tanyoe teumayang, tapi hana saboh ayat nyang peugah Allah na teumayang. Lam Al-Qur'an Allah geuyue tanyoe puasa, tapi hana saboh ayat nyang peugah Allah na puasa. Allah geuyue tanyoe boh zakeuet, tapi hana saboh ayat nyang peugah Allah na geuboh zakeuet. Tapi mak beuh, lam Al-Qur'an Allah geuyue tanyoe teulaweuet, dan lam Al-Qur'an geuseubutkan Allah na geuteulaweuet. Dah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikatnya berselawat untuk Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Hai orang yang beriman, berselawatlah untuk Muhammad, bacakan salam untuk dia. Peue nyang keuneuk peugah? Meunyoe teumayang Allah geuyue tanyoe, droe hana geuteumayang. Puasa geuyue tanyoe, droe hana puasa. Tapi ketika Allah geuyue tanyoe teulaweuet, Allah droe teulaweuet cit. Makna jih peue? Mulia that teulaweuet. Jika Allah berselawat, malaikat berselawat, kenapa kita tak berselawat? Mak, Nabi Daud geuduek lam istana, kalon keunoe, oh, nyoe Nabi Daud geuh. Teungoh geuduek, lewat ulat ineuk bak aleue, ulat meu-eu, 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 meu-eu. Ipeutik, peutik, peutik. Geukheun lé Nabi Daud, "Ma aradallahu bihadzihid daudah?" Untuk apa Allah ciptakan ulat ini? Keupeue lé Allah Taala peugah ulat nyoe meu-eu, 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 meu-eu? Keudeh lagèe hana meupeue-peue meu-eu, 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 meu-eu. Até idin Allah mak ulat nyan iteu'euet, ikheun lé ulat bak Nabi Daud. "Ya Nabi Allah Daud, wahai Nabi Daud, ammal laili, adapun ketika malam hariku, lôn watèe malam Nabi Daud, qad alhamani Rabbi, ka geuyue lé Allah bak lôn, an aqula, agar aku berkata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, alfa marratin." Lôn watèe malam geuyue lé Allah teulaweuet 1000 goe, kheun lé ulat. Lôn 1000 goe teulaweuet watèe malam. Wa amman nahari, Adapun ketika siang hari, dikheun lé ulat, "Qad alhamani Rabbi," Allah geuyue bak lôn, "an aqula," agar aku membaca, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah," sebanyak 1000 kali. Ulat ma, ulat, ulat. Malam 1000 goe teulaweueng. Uroe, itasbih 1000 goe, itahmid 1000 goe, itakbir 1000 goe, itahlil 1000 goe, hauqalah 1000 goe. Ikheun lé ulat bak Nabi Daud sigra, "Ya Nabi Allah Daud, wa anta ma taqulu hatta astafida minka?" Droe Nabi Daud peue na neukheun, jok contoh bak droe bacut lé ulat. 1000 goe ma, talo tanyoe ngon ulat. Halo ibu-ibu tan tuha. Talo. 1000 goe ulat talo di malam keu Nabi, ya Allah. Allah Akbar. Mak, ureueng nyang le teulaweueng keu Nabi, gét rezeki. Ureueng le teulaweueng keu Nabi, gét keuturonan. Ureueng le teulaweueng keu Nabi, gét peukeurjaan. Ureueng le teulaweueng keu Nabi, nyang paleng le teulaweueng keu Nabi, nyang le-le teulaweueng keu Nabi, uroe abéh umu Rasulullah nyang peurunoe la ilaha illallah geutanyoe bah pih hana deuh bak ureueng laén. Neuingat ayah, nyang le teulaweueng keu Nabi, nyang baca tapi teulaweueng keu Nabi rutin lazim, tapi-tapi neubaca. Uroe tanyoe sakaratul maut, Nabi jak peurunoe tanyoe la ilaha illallah. Nabi peurunoe hana takheun nyoe. Nyang beutôi mana beutôi, mak. Na sidroe aneuk muda mak meutuwah, jihôi jih ibuat tasbih bak jaroe. Itom tasbih jih lam lungki balu ipeuduek. Iduek ngon keuluwarga jih ipeuduek lam lungki ija. Allahumma shalli. Tabi teulaweueng, tabi, tabi. Watée abéh umu jih mak meutuwah, Rasulullah trok nyang talkin la ilaha illallah bak jih. Rayeuk that keulebihan teulaweueng mak meutuwah. Sidroe ureueng tanoh abée, meujak-ék bak lantat, di barôh bak lantat mak na kayée-kayée judu, doa judu ayah. Ureueng cah bak kayée hana abéh uboh, dan dinju-dinju nyang kon judu kheun. Bahasa Indonesia al-judu. Jadi ureueng agam nyan watée keuneuk ék geubaca teulaweueng lhée goe, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Lhée goe baca. Trok jeuet bak lantat patah deun. Watée patah, rhot u barôh. Nyoe takalon judu i barôh, ha mungken han keunong nyoe inan rhot. Tapi mak hana tapeue-tapeue, barakat seulaweueng. Barakat seulaweueng. Nyan neukalon. Maka mak neuh teulaweueng buleue, hana deungoe. Ayah, mak, neuh teulaweueng buleue, teugeudi na peugah hanjeuet teulaweueng, bèk neuikot, nyan Wahabi nyang peugah hanjeuet nyan. Aliran Wahabi hana peureulèe taikot nyoe, bah awak nyan mantong. Mak. Pupoh. Apa na? Laju-laju pupoh. Bacut teuk janji bunoe seungoh 12 nyoe lewat 16, bacut kon teuk, hong lagi. Peue awai malungo-lungo tok. Saboh teuk ayah, saboh teuk. Diyakin laut. Na sidroe ureueng agam. Geuba inong, geuba mak, geuba aneuk, wah, bah. Gobnyan sidroe ureueng agam, geuba ureueng inong peuet droe. Inong gobnyan mak ngon aneuk, wah, droe. Ho geujak bak na? Ureueng agam nyoe geujak keudeh u Madinah. Nyoe keujadian jih mak, kon jameun that mak, ka lawét nyoe, kana paspor. Kana paspor. Gobnyan sidroe, inong, mak, aneuk inong, wah, bah. Limong droe geujak. Watèe trok Madinah, tiba-tiba gobnyan ka gadôh tah. Lam tah nyan paspor, lam tah nyan ATM, lam tah nyan barang-barang berharga, doh hana lé teupeu. Sehingga gobnyan ka tutah, "Pat kumita, ho lam kujak?" Teuingat lam até, "Alah. Bah kutui teumayang utama lam masjid, teulaweueng mantong. Supaya jeuet teubuka ho keu tah lôn jeuet teumé teuma." Geutui teumayang ayah, geutamong lam masjid teumayang dua boh rakaat, geuduek meuteulaweueng. Geumeutaraweueng hana piôh-piôh, sampoe gobnyan teungeut lam teulaweueng. Lam geuduek nyan teungeut, lam geuduek meuteulaweueng teungeut. Jadi, lain kalam juga malah tu. Na deungoe lé, ya? Oh. Bu, paspor ka gadôh, ATM ka gadôh, tah hana meuho. Geubeudôh ureueng agam nyang tamong lam masjid geubaca teulaweueng. Lam teulaweueng, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Teungeut sira duek. Lam teungeut sira duek nyan, deuh Rasulullah lam lumpoe gobnyan, geukheun lé Rasulullah, "Hai, droeneuh peureulèe beumeuteumé teuma tah droe." Beumè teuma ATM droe, beuna ngon woe teuma keudéh u gampông, inoe, beudôh, teubiet, jak bak pintoe nomor 7, jak meurumpok ngon sidroe ureueng agam beunama Usman. Peugah bak ureueng agam nyan, Rasulullah geukirém taleuem keu droen, sabab droen neubaca seulaweuet keu Rasulullah seubanyak 1000 goe siuroe simalam. Ureueng agam nyan hana trok 1000 bunoe. Ureueng agam gadôh tah nyan geubaca seulaweuet, lam teungoh baca teungeut. Lam teungeut deuh Rasulullah. Geukheun lé Rasulullah bak ureueng agam nyan, "Hai ureueng agam gadôh tah, nyoe peureulèe meuteumè teuma tah jeuet na teuma péng ngon woe, jeuet na teuma biaya untuk woe, teubiet inoe dari meuseujid jak bak geureubang nombor 7, jak meurumpok sidroe ureueng agam beunama Usman." Peugah bak ureueng agam nyan Rasulullah kirém taleuem gobnyan. Geukirém taleuem gobnyan, dan gobnyan na seulaweuet Rasulullah seubanyak 1000 goe siuroe simalam. Geubeudôh ureueng agam nyan mak watèe teukeujot bak teungeut nyan geuteubiet ju. Geujak lah bak geureubang nombor 7 dan Nabi peugah bunoe. Geukheun lé ureueng agam nyan bak, watèe trok geureubang nyan polisi dum inan. Polisi bajèe ijo, mungken nyang pernah jak keudéh doa meusoe bana. Polisi dum, polisi bajèe ijo. Geukheun teuk lé ureueng agam nyan, "Adakah di antara kalian yang bernama Usman?" Na nyang nan Usman jinoe? Geukheun lé ureueng agam nyan, "Eh, pat Usman, tagoe dua, eh, pat tagoe jih." Geubeudôh ureueng agam geujak keunan bak tagoe nyan, geutanyong, "Apakah engkau yang bernama Usman?" "Ya, aku Usman." "Keunoe ilèe keu lôn na peue peugah. Lôn gadôh tah, ya. Lôn gadôh tah. ATM, bank, inan mandum, ya. Óh lheueh gadôh tah, lôn tueng seumayang, lôn teuma lam meuseujid, lôn seumayang, lôn seulaweuet keu Nabi. Teungoh-teungoh lôn seulaweuet, lôn teungeut. Lam teungeut lôn, lôn meulumpoe, lôn kalon Rasulullah. Rasulullah peugah bak lôn, meunyoe lôn peureulèe beu-ék na biaya teuma untuk woe, geuyue rumpok ngon droen, geuyue peutrok taleuem keu droen saboh, sabab droen na seulaweuet keu Nabi siuroe simalam 1000 goe." Meubak Usman, "Hah? Nyang beutôi peugah?" "Beutôi nyan." Nyan tukang teukeujot, sabab Usman nyan hana toe teupeue gobnyan geuseulaweuet siuroe simalam 1000 goe, hana toe teupeue geutoe. Beurati óh watèe geupeugah lé ureueng agam nyoe beutôi dari Rasulullah. Geukheun lom, "Nyoe hana paih tapeugah inoe, tajak keudéh bak keudè taduek." Trok bak keudè geukheun, "Aju ulang ma ceurita bunoe." Aju ulang ma, aju ulang lom. "Lôn meulumpoe Rasulullah peugah taleuem keu droe sabab droen seulaweuet keu Nabi 1000 goe." Aju ulang lom, geumeupah hana that paih nyan. Geuulang ju-ju. Geukheun lom, "Bèk inoe lé bak keudè, rumoh taduek." Woe lam rumoh. Trok rumoh aju ulang ma ceurita bunoe, tiga teuk keu mangat that leungoe, aju ulang lom. Geuulang lom, "Rasulullah peugah taleuem keu droe, sabab droen seulaweuet gobnyan siuroe simalam 1000 goe," gobnyan. Ha, apa aju ulang lom gobnyan. Geuteuek lé ureueng nyan, "Na reuncana jok mahai lé." Ulang ju-ju lé. Geuteuek lé ureueng agam nyan, "Lôn teunang, lôn mangat that até, lôn seulaweuet keu Rasulullah siuroe simalam 1000 goe, meusidroe hana tateupeue, minong lôn hana tateupeue nyan. Lôn yakin bahwa droe peugah nyoe, nyoe daripada Rasulullah." Nyoe droe geukheun lé polisi nyan, hana peususah droen, ureueng inong droe, mak droe, aneuk droe dua boh, seulama na inoe di Madinah, ubé na keupeurluan lôn tanggong, untuk woe bak lôn uroe sampoe trok deh tiket-tiket kapai lôn jok. Ha, mak kata. Banyak sholawat. Banyak sholawat. Banyak sholawat. Yang belum punya linto disolawatin aja. Lalu beli. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Beri ke Allah lôn beutôi linto tawa beuganteng lagi. Amin. Ha. Come on. Lalu beli, insya Allah trok mak kubit hana lagi mak. Mak beuh. Akak-akak beuh, nyang goh na aneuk miet mak, neuseulaweuet beuleue, insya Allah. Na deungoe lé? Perbanyak salawat. Geupeugah, "Man ahabba syai'an fa aktsara min dzikrihi." Siapa mencintai sesuatu, dia akan banyak menyebut sesuatu itu. Tanyoe cinta keu Nabi akan le taseubut Nabi. Ureueng peue nyang galak le peugah hama. Ureueng nyang galak keu bola, peugah masalah bola. Ureueng galak beurokon keu masalah teungkawe, pak yai idéh peugah masalah teungkawe. Inoe le roh idéh, roh nyoe, roh teungi, ada peue-peue dipeugah bak tanyoe. Ureueng nyang galak masalah teumeucok, bajèe-bajèe jih, galak masalah teumeucok peugah. Tanyoe meunyoe galak keu Nabi, cinta keu Nabi, tanda cinta keu Nabi, sering tapeugah teuntang Nabi, sering tabaca seulaweuet untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Nyang ka jeuet 'oh nan, ibu-ibu nyang berbahagia, hana haba na tambong deh. Nyan ubé nyang ka lheueh haba na peugah bunoe, mudah-mudahan mak akhlak-akhlak Nabi, teumasuk hana balah watèe ureueng kheun, bèk geuwoe lé. Kop gawak ureueng. Geupreh haba habéh doa lé, tanyoe bèk su'ul khotimah, beuhusnul khotimah. Na neupeu su'ul khotimah, han tamat iman. Preh lé dah habéh doa teulaweuek baru tabeudôh, hi that awak nyoe teulaweuek goh. Ka, geupreh, geupreh tak ada taba. Nyan ubé nyang ka lheueh leungoe nyan mak, mudah-mudahan beu ék ta-amal mak beuh. Watée kheun bék neubalah, meunyoe na ureuëng jahat bék neudeundam, neupeumeu'ah. Neuikot lagée akhlak Rasulullah, bék beutôi-beutôi ata gob. Beuh, beulagée akhlak Nabi. Nah, inoe geurak jaroe tameudoa, lheueh tabaca teulaweuek mandum ka kheun assalamualaikum baru geuwoe. Lheueh kiban ureuëng. Ka boh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng gampông kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neubri seulamat iman kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman keuluwarga kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman ureuëng gampông kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neujaga kamoe, ya Allah. Neujaga ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neujaga gurée kamoe, ya Allah. Neujaga keuluwarga kamoe, ya Allah. Neujaga ureuëng gampông kamoe, ya Allah. Neujaga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Meunyoe na nyang sakét lam kawan kamoe, neubri beupuléh, ya Allah. Nyang na utang neubri beurijang lunas utang, ya Allah. Nyang na hajat neupeutrok hajat, ya Allah. Nyang ka na jodoh neubri beumudah jalan, ya Allah. Nyang goh na jodoh neubri bagaih trok pasangan, ya Allah. Nyang ka lheueh keuluwarga neubri aneuëk saleh salehah, ya Allah. Nyang ka lheueh keuluwarga neubri meutuwah donya akhirat, ya Allah. Neubri kamoe bandum bak asoe syeuruga Droen, ya Allah. Ureuëng syik kamoe bak asoe syeuruga, ya Allah. Gurée kamoe bak asoe syeuruga, ya Allah. Keuluwarga kamoe bak asoe syeuruga Droen, ya Allah. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang beriman bak asoe syeuruga Droen, ya Allah. Neubri kamoe bandum beutroh tanoh suci Meukah, ya Allah. Beutrok kamoe ziarah bak makam Rasulullah di Madinah, ya Allah. Deungon beureukat peurayaan Maulid Nabi bak teumpat kamoe, neutamah rasa cinta kamoe keu Droen dan keu Rasulullah, ya Allah. Neutamah rasa cinta, gaséh sayang dan makrifah kamoe keu Droen ngon keu Rasulullah, ya Allah. Lagée neupeusapat kamoe malam nyoe bak teumpat nyoe, beumeunoe keu singoh neupeusapat kamoe sajan ngon Rasulullah lam syeuruga Droen, ya Allah. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Rahmatullah, baca sama-sama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Baca selawat sama-sama baru tahu. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, ureuëng syik lôn mandum, mak, ayah, kakak, abang, pemuda-pemudi, di mana na silap, na salah, hana gét, hana meutuwah, hana peugah haba, hana lakée meu'ah. Keu ka neupeumeu'ah, mak? Keu ka neupeumeu'ah? Alhamdulillah. Mudah-mudahan dari acara malam nyoe tanyoe meurumpok ridha Allah, geubuka até tanyoe seumaken teupeutunjuk pada hidayah, baik ureuëng nyang peugah meunan cit ureuëng deungoe mandum, dan seumoga Allah beugeridha geutanyoe mandum bak malam nyoe. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.